Sana mwanju muliyebeta seni kia Ndizi TV no basemera kwane muna kwa beri kugutwara obuliyerere aborubya nande ne biro binde nkukwaligania ase omorobili bwense yoboncherelia elinde tobeto kwemanya maonchereli kiali abereka gokorekana ase nsecho ya Kenya ane mono ase sekte yo meta bangeni gobaganyerete to kwanere ali abetega gukwanero litkolie igorogali ase nsemo yo morai bwense kondo mwanju mulinyo kwa beteko kwategera buya na ena bogotomanyanga ningikeli muraiwensa beteka gukwanira anainde ngati y'ebintu birale beteka gukwanira mona sensemo ya Hustler Fund tingana beteka kwenekia nga umubusinaro rokoro sensemo ya Kisi obere gakoegwa 1.7 million na sensemeri ya Hustler Fund ayo mwanchu mulio kwa bere gokoira Hustler Fund na botumanyanga asensema ya gona kiabereke gokonya kwa bere kugokinyo boncherere bwago kerende elimit ne yairengaye kwa bere kugwikia sanga na intu asomoro bilega bwense yo boncherere kero kwenda kutubwatia asinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital na bega sensemeri ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bwatnya gwetera www.ndizitv.net boygo na bosangana into kerengere kiago otumanyinga iyo kubwati omorobeli korugwetera sinambiriga base screen yago elitera ne Frida Kerubo gokwaliga ni bene asomorobeliga elinde tobeto gosanga asobwamo monchi muliyeri litukoliya lero nimbwate omugeni ase studio uyo rabeka gukwanira goro yensemo yo boncherelia asensemo yo bolimi gosekerto korokanga agribusiness obolimi no boncherelia naki abalimi babwenete kubwaterana kosokelige sadire ligia naki babwenete konyole chiro anemo no gochia se chinse chiri chesko igona bwato bumanyia senseme yo anachikabe kago tweresera mange asumurubili gatigangirili bageli gali abene komwaligania se studio atomanyie na kiakorokwa ngayakorokuru gasoro ngoro abusi karibu sana. Bia mono Frida. Selibaga na se kongarigania kuja se studio. Elieta nkuru kwa Samuel Maranga uyu matonda. Marangi uyu igani warukire Maranga chui uyu kwa rumanya gitari kurwa Ligesusu Matibo. Wano ni wangwire miaka 1974. Na ise wiki miaka 50 nkanyirire tengi 50 na ise na ero mwaka seitire geteri dio chungo egejiji kya mwa matonda ali umubaga Mansai na gusi anto bageteri ni medemba ligereti korwa senseme anto bamitona bange ligereti korwalia no tubwato bokongwalia umuga kabunuke machogu umwana minto na asirete na ndine kongo korega no kwajera gochia lakini rende ni elianga bantu baminta bange mbaligereti. Yes. Ometa bantu bakagetenga korugeteri gali esa ulitorange naba Mansai bantu batingumba yo korwa semsemeli kora bene kelingo lero no oyo guchiko kwana no turueta ali umubaga turange naba Mansai na indi ntuliko biga bitamba twarueto bayuri baituniga bali kule masana na ubagera tutumanyita mangana yo kule mibale kwa Mansai bakompo imigondo balima na biranyarikana ntubwati lami nyingi chitiko chialia lakini ndo bulimi obonge nini be nyingi yali kuri mugondo na no ikuru bakabono mangana pa Ethereum usoma bisicha bya maoga biritu bya ko rozuli oli guita chiumbu amangana ye bituma no byali kuri oro chibando chiacha kuragiria abantu be town ya amangana ye chingende amangana ye chinkoko butugi we chinkoko chikabeji ebimali binde buna chikarot tata naga bisimikiri sana bono gusimika bali chinyanya so bonge ubonsi no boncholelia osobulemi ubokoro kwa agribusiness osobonjorelia bwobonda mbia mona sana actually no embono igasaye bitungo bikorukuru chinsemo chicha Krigoris nyango sogabo bia chagocheta uniga iga bari nabakusiba kubirema bagechite bagakombo emigondo Mansai bakombo nande bali bali miti chinsaga chinyinge sana bali miti lino nyinge mana wali ngona Nairobi akogenda chinsaga gochikogenda paka mache ngumbu Minnesota chiagenda no bairiru butwororo babusuire lakini bona njiri kwa mabuni chiaga eko ali no bokendu kajita gitumo gaso chinsaga njita gitumo gaso kali chiwa kumo gaso igobya chiamanya koleta obuja bulia bwichinsaga chigone chinsaga chigwanza eko ali chibwate gento tukoruka madini yakuru kwa iron yara maya sana sumo bira sokorosia manyinga ndikora bagusita kobera maya tuwata chinguru iwate abachingiya amanyi bono chinsaga echi kali chitranyo rumo gaso nchiko nyara koba
nchiko banya kwanza na chikwanza lakini ndagera ya gusie kwanza ri tofauti kubwa ichi ngongo chini sinyeliraba amona no mubasoyo toko nyora higa seitu mbia mono sana antu mete Samuel ga sorogo ngorwa gusi nto seseniri sana antu bwate bimeli auto gusimika lakini ekaro kuligereria kolengani ne county chiri chindekero kwenda gucha sensemo chiri chaba ikoyo ngonyorore ngamba bwata matoke mba bwate chi avocado lakini echiro yabo ngonyorore nga obonye bwabo ni gobole igoro mono kora kwaniraga gya sorogo ngorwa gusi nto bwate chi avocado nto bwate chinsaga nto bwata managwe bimeli mbiro robiri ga sorogo ngorwa gusi akero kende nakyo mugusi atarabaga kumanye chiro yo minto freedom pia mono igonte kukwanira ebimeli mbire tuagasimikire kurutangani kemeli kiali ngoro kupara from gose bisicha pake kemeli kagasimi kugusiba ke katwari lieta nganye nyama sibi nero egwita bunyali bari masaba liete highest point ebese ya karude separa that inere yaringi tuwa kuri cash crop yani kemeli kichibesa chia bwangu kora kire chiwiki bere kukwale kogesa konyora chibesa maoga yina bakorete gasinge santo gajire skuru abandi ngakiyito anda abantu bakagura bakabere byombe bakora mangana mange asi chitaoni chia gusine chia kiricho no rugongoronde chingongo chinde okuri osukuri ligente kemeli kente kiagereta ba gusi bagakonya kamono batari kona gusabirira bagusi banyi gusabirira esingi njo bari konyora chibesa chia bwango echiro yarengo mogari kwana baka nakuru asegwa amitwa agenda mache mungu achikoniwa linda rosi ya mariogo yugoita bichuni tumanye goje kemeli pone kali kemeli kia ruro tonyore kawa yarengo ine ndagira lakini ere koni guchumumbu kome ngare goitira si factory ose cooperative na babasi na koreto ase cooperative wabsa babasi bons piba simekete kawa ne chai ayaro na bakwandire ko gara abantu abange na korena bwigasi abantu abaya bono kwa kaweye na bokonyora nga nibwate inchira yaje ekogenda ya mitwa ya sibigwa ya package dibuya yagenda yachikoniwa utatiga echae nero niri boigo i process ichirite ye kawa lakini okonyora nga akaro mulemi agasire binte biga birire se society gupima nona mogona babete iko kara birire bona bateneneri be society ye cooperative na uba bwende kumanya nga kituko chikonia nga kituko add value gose nga kituko rosie ebinte bitu ali rigorigiya nchiro kituko bwende konia ebinte bi ele nyori bes chi saine chinyinge twaka no mulimi anjitega tukwagachira e cooperative yaito abandi bari bagokora buya muno lakini mbali na baro batari gokora buya kogera kare bese yo konyora yachire andi yake tirigonda yatumika buya gusekira umulimi bono ase ko karoko enda central abantu bali aba central obarange ne chiro aba matoke kurumeru gocha Nairobi tiri ale mono matoka kumnya kaiga ikire Nairobi abantu ba central iko barange ne chiro na ate abantu ba matoke babwate macadamia nuts babwate chinyeni echiga chinyinge none skume ko ni waiga kinungi ayiko simiko nyinge sana yagenda konyora saa 9 saa 8 ya chiri Nairobi iko buguli weso bonge ongiko none skuma ni bwate chiro unabona ga gusika ngapona tukusimike skume nyinge tukusimika spinach nyinge chia tirimbo ko che tauni ya chiagende city ya Kisumu chiaji koni weko rambali ko konyoranga mukuruma egambali kulima binti bimono iko proximity echiro obwange bwe echiro kumanya kwanza loko echiro ngitoko nyora lakini bwati structure lino gunkora lia seita abangina bakorire gasingia sana abantu bane ruba kulino guligi ya muno kubwana na bagusi lakini oli kurugusi okonyora bwati nchiranga naro kogenda ali ekiro umulemi asangire lino gweli alirete alibeke chigunia libe kuliri kwa marieta dike Nairobi chinsakete litakiri wiko mambichuni karo kubuka ndagire twaye nyorire twaye gura ndi kwanyora okonyora umuntu ayikaransa ko ketenga takora biashara akora biashara kare tukagako ine romo gusi original bono ubuno bonia tutari gusiriria na abantu bari tukuru nga middle women banta batibali nga nababi 100% nga nababi njina akoro bulimi there is a time na asimegete cabbage 5 acres kame kirage unfortunately kama uchika banga kina lima kurararete bono tinjiti ko genda mono no kubugatiri lakini bono
ko ibi kameri kurumo kundu tinko nyara ko imuki gyonsi ndete akicari na rusi kuru na kuru ngaleta bakaga kusungu kuika musungu na bwadiro linga abantu bachakura kurume chisa chiriyo konyoro uri ube utineti gari tukuri gimanga nabantu umuntu akuri kabeje yemeyemo ari bono gusira abantu abandi pagati gicha babempa basoko bangi bakunireria bali abalemi kururigere dingo mulemi anyora chibesya yose siringi 500 guse gisiri toke example ayo kendo mende usina 50 usemia kora nkwali bugulia add value nkwali buri kuru asigete bakasigete nandi yamenya kuru ali yagenda bono asibuna tubate cold storage facility yakana naona ba central mbabwate bintu nini kiamo kama nyamachi gaga busungu mbatwara chironere kiamo kama tua na tendete nganye sugumi kachika gachwaro egocha ko deal na mangana yuko kachama toke basa kusalika bwangu bono nyagenda ororo bali na barumba na chibesa nke chuju wakane stima na bintu binde bono ri toke liko kunyora Nairobi kondi gwelivu nje muno muri miti mwende korra bobinga nili bulia onikwa na nje nayo 500 ekora katima ebintu mbiri bikokorekana kogenda bibwate ki expense bina mafuta achiri ligo bono gwika umanyanga chibesa ndinga chikoba lakini wika Nairobi nje bono nyende Nairobi kindikira obisi nkuligura ikonkuligura kimanyite nga amaene umurimi onyorere besa yaye lakini bono nda ali meru wikoyo morangari egokogenda egento ngora babwate obo mone kiombe bibangite gwitira chi cooperative nebyombe byabo bagokora ebintu bunabona matoke ameru babwate lichikoiga itoke ndi twegwa libe kwega ligoro litasibiri na matu amagoma ndini yaruka eko gariko ni yaruka liasari quality yelitoke seita tinkorange litoke likuruswalia liaru twega lime liaru tu ali ndiko boy kubuna chia bone binti bina ko semi twenda katebanga yes intu ingo simeka tora matoke nani ndo yasimikira mange bono na meru ya tutanganire moranganero ya chiri kututanganira moranganire tangane Kenya ngimasi cha avocado kusimeka chiri cha avocado bachagite kale chiri cha export lakini ndino boende nga abantu babo basi lio moro nyache kigodi bali gerereti cha avocado ngire na ireta abu hoteli entakana umwaka 2009 chika cha koleti chiro buja chika abantu ekabanga ne pilots abantu bono bagusiba bagenda baligirira banyoro umuntu akora osi million yosi okirangoraigo agusi madebe serero mugudire kukwana ono onyora chibesa buyaika okiraiga ngora abantu banyaranga nyabo ochinchiri dera kada gucho muchango bwikenyuru gakuru chibesa ali kwemurungania esati yaje gaguchinja gaguchikanisa bono ino korenga chibesa chejere gora kosomo obuno bonjoreria kwanyora nando cyari gutukuri chai abandi bari batukuri chai bagasimeka no mwaka gitega lakini singi cyarari diri no mwatura lieto mwaka nero lingi pioneer kurwalia utili entakana lio moro lakini bona kwanyora bakamenya ko bekiombe bakaika abantu 25 bakaika abantu 30 rero basimekete bonsi village ekirete aseki haba iko no bacha kitigi project yeye bakafandiwa bakatebi kuna Japan project yali ku one village one product ngoko gende village ko ranga ngiturasimeka ona sengi nja sai no tata kurete 1960s ngateba ngo chakuruchi kasi chibindira manyire na akorere boiko na akorere ingo chakucha ka ngo chakoteba ngikwa tokorere ngate yabanta bamindu bono ninu mogokora e village inde munye chenjebe ya paratram in fact nero ya bete pilot ikagera no ne factory ya avocado ire gusi no ba akorere study bagaje musonga chite bako akababuria maswali akamenya kuburi ngimwarusti o manyugo simeka chi avocado chi export ekora tinda chirande gusi bakamotebi yaya umusi muzikondo urenga ogakora uchi Nairobi ogurukuyo Samuel Matonero totebeti ikintu kero niki obonjuriri obo uikomanya nga inkinko simeka kegocha kondetere besa enyinge kubwa ekimbwate kusimeka boniga ningi endanyora chibesa siringire 20 kurwa semeteje 3 yichi avocado ngole bitume gunia siringire 5 nandi ntikali 15 ngore bintu byane ngiyo tajira sekemeli girende togenda tote bitume biru asinigisho sabate migonda menene osikitale tugule bituma into tosimeke bimeli binde obuno bubu manyi abayiko bakorire mutayite kuirenda bono umulimi onyoro muiko yabugate 50 mbabwate migondo bu 90 ntubugate nabarumba bwate bone migonde ye 50 piece omanya gutwara chiombe 15 mabume omuntu onde igabwate chieka ibere otware ngombe ya mago irali siko yali siyira
otebanje nyinde abo tomogondo kangana tugochombe ibiro sisatu bono no kurigiringa asikiri obwate musa abore tikuniki obwate agateba ne nyimbo kiri obwate na kitukuwe bangira na kirakyo tumanye ko kerigereria with an economic eye ne riso lyo bonjoreria riso lyo korosie nibo tumanye ngitogokora bono ikina kie abantu bagwe barugurari batanganire ake gutubwara lakini gintu kia ineke esingi jo barange na headquarters Nairobi kere serikali kale gosoa ngotakire ya kole gintu kire tofauti kubwa uri utanganite bamanye guteba iga ngutubwate project maybe yoko improve mangana yichombe nandi mangana yichombe to chinchi hybrid to make sure nga artificial insemination ya beire imbegu yichombe ya beku ya irwe tuanyorire ndagera tuanyorire factory ko ekorosi ndagera yichombe kogena in example narwa bamanye gutenga chora chi county ibere to kole pilot bana bamanye gutuma abantu genda ngo uchiabu chi county chimuburi nga ni county ki tangandi priority ye nandi irabwatira ne serikali enene kokori project ye njibura na bere chi office no mo officer amangana ya garajire ikotokotenga oise kogenda egoire target no mo officer we serikali na renge asa gite igoro nguburi nga igobona kali serikali italiko ekogamba erororo yani muntu tego korera undi bwensi ikiagera ne serikali serikali yajega jinje machiko iga nantari serikali ya UDA ya chenja serikali ya kurumagenga kia Kibaki na dirimu ya guchukuru bugambi ko ya chiteka chinchiga babo bisana abake abali babera bange uyu utagetobo konyi igako gendo obisi oburia tari mo bisako gendo obisu na uturokero muru wangu ngakinde to konya mure nugata ngutagete wono murimi uyu gako gendo utura kuru obisi otepanga nimbugate ya ngombe ntagete ko kini igana na aba serikali ko chake project erete lakini ende bono wikumonte oroki ngana atakiteko bintu byabo samundari ndo bivugatiria bono most times ibenda yapanga county kiere tayari tokole project ye kwanya county ibiri sato marange echa central kuchikwala kanya chikutangana bono kwanya ranga nande bono asinja proximity so bwange atona asili baganda batanga ya ndo tiko endale bate bakara bika kio ikamuranga bika nyeri bika asikiti nande bichole yindi kusiko kwanya ragelicho yanyorekire usildoret usikisi kusinyamira ngakiende kusemigoli bono chikaunti chiko cha matoro gongorwa mata chigenda te bujamo naso mungana yo bulimi no bonda mugoja ko kuligirira myaka 3 kuchiri mutu ligirira yo mabi na migoli ni na chiri chikaunti chibandangiri na chiri na kwani rabalimi homa bi na migoli chiko kale binte bingi sana mashinani bono within gakie ngonye twali kubaera ri ndagera gusibagora gurwa story kuja uzagabra katoneri bono kuligirira matanda gaiga gusiga iga ntubwata cha avocado ntubwa ngosimeka twaringa mauga what happened bakigaikira abantu bakanya gutugora mauga yega mauga abwati historia ndambe lakini na kinetengo ya simeka kayatora ngaya ile society na andika nacho gukora chemistry ese university ngagenda nganyara na likirwe bilateral board une marketing officer na chagrete management trainee kajanga baye an officer in charge of marketing ngabe manager ya marketing ya mauga lioga ne sumu egutumika buya bwongereza na America yaite bichuni tiliko leta kansa igobona basongo banyanjite muno kubwa ibintu bibakorosera ngumbu chilapo batutumira gocha na bibya toitire barabu batakite natural insecticide yani ekemeli ketungira na nyasaye kigutumika kitaliko leta madhara semibere one ine rioga liogeli goli abwate chiro Kenya yali ko control more than 60% Kenya ngima yani zingima ikonye to koni amaliogo ya 10 billion 6 billion je wendo goja Kenya na ande bona seji 60 kwanya raba kusini tu control yange 70 ya maoga into tole kusi tutu alenga kusimba kule Maasai tutu ale kule Mamolo bona chibe nyingi cyari kucha kusi aba kusiba pwati chibe so time kareke meliki chibe cyari kucha cyajiri cha export cya trimbo kwanyora cyajiri mebuko yaba kusi unabona avocado zinko so yirange 10 billion umwaka ni record na rujiketi kumaga 10 billion yechi ama cya avocado irenga chikuru kusi abantu balinga bahondi butwanyoresha yechibesa chiri cya ngumbu bona mauga karaho ndi kuchi ngumbu weta chisoyati osenje obutenene lyobo benga kigete ega ikaba kusi abantu bali kuli mama oga mbakanire besa obunu butenene bwalenga
kakinga iko naruri paretha board lakini amate nobutiniri bwari ngobobe chibesa chigacha ribaga chiari gocha gwakana abarimi chikagenda comment factory ende ya 350 million chibesa chinde chiarenga soboga chi wa paretha Nairo ali Nakuru ange 2 billion chikagenda yote ninde toro akachaka gutumia kwa kacha chinya sina kwa kacha chinyomba chibesa chiangi chiabarimi bari gwakanwa bono lirie karenga kie kitamoga kaba manki chiwe siri ali ngime chiawento chiri ali ngime stock chiali gwento gokonya kwa kana baremi bakanyire moga yao niu egatoka chiwe siri ali nge reserve yo kwa kana baremi tichi amalimi akamba moga kagende chiro kirenze abalimi bachi mbaka no bakacha gotogora ngabono kimutatu akanira baba kanyita moga yao niku chiwe sa chiche bakane bono butindio buna mangana ibuna bete butindio bobe moga akagwa kiragu mugusia gatogora rio ganda isana gotogora ko ndo simeke bituma gashingende diakure lakini echiro nero wati wono kuja ko convince mugusio yo ngana ndeira na alis na alietu geko chiabigasi ko bachakiri kwira na bake lakini yaguno gutenere bwarenge no mboni galene na bono gusio gesiki yangelinga ba chikambani jajiri chinyinge chiko gross chikora moga ya na ande bakana bandi cash na woko within 30 minutes abantu bakande company ile ya Nakuru nero negendrete paretha board wakayiroka paretha processing togende alia atriva chikambani nchiro ange ibiri sato chigendrete tino chikwana marieta date na chikole ndazikwebe ya mabate na kwa marketing chikambani chose boni chikugura maoga kuba sabalimi lakini bono bakuja somulemi bamonte yintege tosime kama maoga nga moga ngana na curious meke kagoteba ni chieka ibere barikira nansi bona moga chieka ibere ndabe ngurushi chigurushi ngana nguru asole na baraba eno nembegu basimeka abona bibintu bigendrete boniga asumulimi utagete kujosimeka moga lakini nama yako garalirie kiro yale kone 30 shillings paka 70 na ile kiro yajire baka shilingi 200 abandi bako na 250 bono iksikiro na uri guririe ikirabu bono gono boteneri bwarenge jira ngo tewa no boteneri dali kende kiarenge kara na lengo akene kiagarte ngarupa era trampare mna korte garore miaka 5 nenusu 5.5 years oni miaka 5 na lindo mokaba na bana bagalo kina omuntu ketaga makara se nali marketing jara ko poke check chonspi na nkora na kibe sangu cha arenge bono na tebigire bengi bono manya na alikuwa na sukuma muntu akwa kana balimi tutaka netia balimi ntubugate maoga tutaka netia balimi nkara jibe siri chikagana chikatumga batumia na lengo mo bisomo kira bondo jenga magoso kuchale kaba kate abaya ya igente ngo gukire kinda nali na alisaineti nkarisa ini njekaende company ngao ekora bono balima ete balenga ali abanene nabo bakolete ibintu bakolete abande mbabe kitwibina abande bakule abande barwalire abande mbale lakini ndenda mangana ya serikali ya bwateti una boni ga pensioners bali bali kolete gasi abagusi bakolete gasi amanyinka bakamitu kabisa bali ko kolegasi yuko mitamo ga yana koni ngumbu bana kwa kubesa chabo cha pension bakura abange bakono kokwa bagusi yao una bono mwaka naro romo gusio korokwa tindiko tayamalira bali bakure lakini barora abange bagendere tukusukuma kurunyali bali kurugusiji nkongo Jones bali gokoreki bali gukora gasi ya maoga mbaranyora pension nesingi yake management yeye no nijibesi yale kosa pension fund chikatumika bobe bono kine kitite paretha board lakini ase ebintu bune chai nero ni a bit stable na ndinde tojo gukora bikekima lakini nene naliko tebi directors bali bagendrete batindire chinkonga wao chai ko ngenda yoni ku Mombasa ase auction chai ko ya torwa yomigwa yagenda Mombasa kiko ka Mombasa chai bako genda baje bika etakire ya bugati kukabisa kogenda paka una Mombasa una yaika ribako testi bamanye yenga kigwanza ekondi kuniriguriria ao na bako nyore chai ya Mount Kenya tiri kwanza bure yaito lakini nyariguriri gurugubwa yagaiga ase ngenjomi kakati ebekiriki ya marketing ngakito kubwatia mangana ya yechiro paka ali sa ekoni gwa tu amanyanga kale bako tebe grade ke quality neje amaine quality ne bali kambachi ko goncholia kobiga quality ya factory ya ito ya be kwise factory ntina yango kurwere barakini nabita kiribwati kubakali jina achire baka Mombasa se chaye ko ba auction
na indi na bekoni urandi chinka kinchiro konyori echirere ngija ndiro konyori chirere mbe bona kalere chirere ngija echa yitu nebwo yaba release nero yake ekora ndokonyoro musimu rumya bona abatene nyo nyintu bwati bantu baitu kusana bagusipa kamari mes chovis chiria na bakonyora kali chirere kwendeli chirere kali gocha konyori eli chirere nse ena necha yegende ni eguchikora kali goririke kali chirere ngija ya bona kwacha nyakibono intu yitu yaba chi direct yana kuitwa bona nkosaba chi direct chiabaiga ni maitengo na muri baka Mombasa karimo kwenda baka Mombasa mwaligereria ali se auction ire se chairi ne koniwa mwamanyanga musimu kicha ekoni uri urigija ande musimu kyokoni gwenge onye kerengere ri uriribe ngakiye nkiye ite yagusie nere gusugumwege ndeo nigu iriende yarati kama yakanyari urigija abuno abantu batari kumanya mwana goitwa iga mwana goitwa mwagenda baka Mombasa ni mwatokanya mwateba yaya akale auction ichire itere nkija soke ndu yite tangane ne kawa nero the same ne kawa nero na boygo ekora nero ni auction ndiro konya ligo ligi yabate banga toe konya lingi ligo nere gokoraki ono nandi yite konda yaguru yachiko genda yachiko kora gintu tukuru blending sinjiri ngija bagenda yagenda Dubai yagenda gosinara yaburukaniwa yachiko lete testing ngija niri iko kanganero yite kebwate testing yego yagera yaburukaniwa kote nanganere ko toli ligi kabisa bone ibina mangana ya ubumanyi ukomanya amangana ya ngakiakoba kwa manyanga kiyoko chi director imugo kajisimi ngakimugo tokonya kore gasine muchore nabari mutokonye unaba MC bachorire batokonye goro ye won naba chumbe babiko nabantu abanyasiasa bachumbe batebigu tenena igoro ya constituency chigabana county bono ino gukwana on behalf yabare kero kurigeria sense moichi avocado ntwaro chiko gusuma gali sense media nyachekiri omoro kora kwaniranga sense meyo biamuno elina lingo kora se export promotion council na lenge manager yalingi in charge of export market trade ego wabwate program yale koteba product development injina tendense meyo bona kalota product development ibindinga chaka kuligeria kemeli gusi ebida inde yonsi ire Kenya tura tebe ngabone neronko ngendire kone kasikwasiki ndo wabwate category tu alikuwa traditional exports traditional ne chai paredra mno yalingi traditional kwanyole kawa no ere kwanyole bindi tokonia soapstone commercial crafts ibintanga 6 gabi yalinga ntoma yatenga tokone ibintu bikuru Kenya bimerigete twakorera tukateba no ntukocha kokinie egetonke ekikyo bintu tokone kuru Kenya ngonyi ntuliko genda sibimeri bingao usasi binte bingao bona kalente ndetali Nairobi tuka diversify tukatea to nyora mangana yo culture maoga ga chaime amangana ya matunda ga gusimikwa chimango chigasimikwa Kitui chigasimikwa Bukamba sana njina tendete program hiyo eko radina saumu biribika gendo bogere mata sinali twanyora tama chi kwende chikoboro ama pera kwa masana tukataka kuya promote yabe lakini kokabana dinga kiyo bantu mbanjite kokole binde serikali yanjite ngantu opposition binde bitige bichiti kupiki buya lakini bono rucho bairani bono na ndiba ucho kuskopa gange kana mbode mwende menne ama chiwabasi nibi igenteke moke mapera na maya sana na njiri na basongo kabwate immune ago boost immunity yose kutanga marwira semebere tukamanya kuligere gusi igere nkendu ase chae kwama ne kawa andonzi chiapokara no bachikoba bona buno kutaka kumanya tukateta tugenda bono gusi bona kale kutukuja gusi tokole mekutana abantu bagenda muntu iko take action twakora ekora konye bangaini urigori ya French beans chiachite abantu muntu cyo bangaina simeka ogenda ni chibesi cyabo bakategori amatoka aliko sentisho ko bakaje basimeka basi ku muntu ogenda bono ngatanga onye ntuliko kutumie pinu engao kemeli kinekija pakurije president ya bono ko yasimeka nonya no mweshimiwa the former president eka asimeka machabo kadu nyingi sana eli lakini 2006 yeli na 2009 nalingi jete nkanyora abuso mwaga golete na situnga na kopata yo kuchagera nyomba kopata usembanje kakimuta kongigena ababo basi barabo bakatebanga umwana uyigenda agateba no mugako yo matonda buna achitega abo basi nturu jango libintu tofauti bagapiki inkagenda bakakora umukutano limuri bakwana nabalimi bakandangelinga kwa nelikondo lina kwa nelikondo kwanza bali bali na aliko kwa nelikondo baro batabatangani na hali lili nelikondo likanyoro umuntu kale olenge entakana hoteli entakana alenge na nyangozo akaigwa akandiki bakakagateba umwana oyo nente kayingu chikurusi cha avocado kamotebi bako enda bakatika akaline gali bakatika akagure mbegu entangani akaleta akasimeka nkaigo akasimeka akaja kutukure chai ne kawo akatukure akasimeka abandi bakaja kubuli ngikiyali mwako nebo balimo after 2.5 years myaka ibiri nenusu
mwako yagachaka kogesa chigari chimanya kuruka kuzi chicha kuichi avocado koruboye bachana umuntu oyo ga pali bunire mbiga na pali yabwa yale korosiwa mwe musiye ga korosi adangi kiri kuja korosi bono mweli pali gache korosi kabiko mara mbuja mwako yagachaka no pati mbaya alikuja kafa na mwingine wa pili pia alifuatana na yeye alikuja kafa. Pole sana kwa familia lakini bona abandi batigarite no mwaka nyaingiri ku hoteli oyo mu broche na bako tenera bono hoteli chairman yekiyombekyo bakasimeka chi avocado chinyinge egendo theko tabangi ginte kana bako chakirisa samo chi avocado chibono chikamanya kogenda chigacha magena abantu bari kubapwate nasari yemete magena ali chituka bonkagenda ngabatomera umuntu wa HCDA horticultural crops development officer akamanya ku certify ekwenderia nasari area akabono chi avocado cha kutokerange uyu ndakabeka nyacheki uyu ndakachakabeka aganyanjwa ngumbu nerenga mutumira abantu abunga mutita chaga nera kaiwe license bono to jago chi avocado ange umutanga ni gachititika kugura akulini gari bako akabulina box andi jibwate metu miumo chia grafted utajibekeretia maji for 1 month chiriko bugata wandali ko sikwasi mekeko kwagenda eko ejicho mirika tialia ali no chikumira bono kujibekera maji kabisa lichi abwatire chiaminyoka naende within 2 years cha kwari jibesa bono ikina kiki alenge nkaranga egonde no mogokonga astua chakire tali yake bono chiachire bono nyacheki ward na birase ko among the first ward so sichiri chintangani ogende imigondo cha avocado chichire na ito chusi bagande nga bontu wasimi bastokoira kabade bono nakino mabana atakiteko kunye tugwati chinyinge bono tugucha kogenda turikia abantu bali bakura abange na ande akikese tugucha korosi bone company ya exports kurugusia ndugwate discussions na abandi bara America kora bali nabo gotobera bona bali Singapore bali chinsi chingonge chinde bona tugwate a connection buna bangira bakoni chinyeni kurugusi bakanyirita abantu bamwe Nairobi ali stage na bali be stage bakakanyire kitenkela na asande bono uyo katuma guchiaria chigoika chiagenda ralia chiagenda Nairobi chikuru Nairobi chiagenda asikete na intumona kutubata abantu abaito siko abo inerene to kutumia sa marketing eko era abantu aba ntuba batumanyete na intuba manyete bono company yise kopa tuale certification ebi chiga avocado chiga chiabujire ntuba sakotenga chiro chiga avocado teyo nero chiri chinke chibwate size yaye chiri ready for harvesting na ntoka sa chiri chitaraba chirakonga to ditua chiabekiru ye packaging nabo no echiri ya nyamachi na teba ni chire ya kiamukama chiri jibwende ko beroro for packaging oko package ebintebi bibe kuji box chikato ni ya chire branded nga product from Kisi kuse product from Kiamukama product from Masaba product from Machoge product from maybe kuse na Kerenyo asibindi biruete chiabe kwalia chiabe kwegari me street bwate fridge chigari kwendi chiri koronya chibwate fridge mbona chiri kuburi chinsu chiagenda street baka airport ndubwate airport yaralia Kisumu ndubwate airport Nairobi kali chiabe kirumega chiasoka avocado na tumire tu message kitaiga na nabunda koroki ngora kuru Singapore avocado kilo ejikondi 1114 shillings 1114 shillings avocado 1 kilo lakini bona kinala kotebanga ntuligere na ntwaka nwelibu ase kilo utumanye nga avocado kali aru mugondo kibesa njiri tugwakana tugwakanwa kimanye ko buri gorwari jire tugose Kiamukama ali sinatebe fridge yere kibekwo estima yono ja yakiri ligori uika kibesa kina chukurwa kigwakana ke fridge kimanye kurwari kibogori no muntu obogoria transport kurwa bone uigwete ko bogorirwa ne egari ye fridge iko kurwa paka Nairobi egari litiri wagano siringi 2000 kuseli 5 kibesa nchiro kiri igoro bono oli ojikogora ngumbu ikagara mye kibesa chonse chikurwaria kibe kimego ekwendege endege bagwakana ange $5 per kilo yini kibesa chitalinke yani per kilo usi $10 ikubata nanga jinga bwareki bono chikachiko ikabaka ngumbu ali nandi chimanye ko bokuligwa clearance nero certification nero riko genda chimanye ko boli unaende kurwalia chigende paka asoyo ujikonia no ujikonere kuikaka ne rent ye nyomberi sa koneria na ndaka naba kolie gasi bono chibesa noto kotebenge chire siringi 1000 maybe chibesa ulipo mwali ujikonyole faida siringi 100 usi siringi 50 usi 100 kile kilo for example usi $1 per kilo onya akorosi faida ya $1 per kilo na aige kwa rosa tina faida yao ya $1 ibiri usi $1 ya mo kwa rosi $1 echinde chire katima kokonye ege kemerie
giki giki sikiali guchie chiro okane nga tuli kono siringi 100 ekiro ase 200 ekiro njiri goikari echiro chiagundire twamanya goteba ngaki ichiro yaburi bona amangana ya marketing gara a bit complicated, especially export marketing, because ibintu mbironda kwanira kega nga ebimeli ebingi totobwatiritie company go export ku Kenya ku ya gusi wike company yebe ke registered na HCDA, Horticultural Development Authority, rere ku Horticultural Development Directorate tugukura kurwabu wikatonyore bakali gusine members ba Fresh Produce Exporters of Kenya ku FPIC ire Nairobi area pamanya konyora naende ku Ministry of Agriculture afa mbaire kibali na HCD mbaire kibali kyo gukora bacha barigirira kubamanya mpaka tubulemi bunita kire umusungu tago chagore avocado ye onye farm ya utiramanywa farm ari so motore mbuyo kyo kubika manywa kyo kubika iye ko traceability bali basomi bali maite sense member maite nga iye ko nga traceability nga yani ko wali se na bekerwa eke kombe gikagwa gose na guri avocado go bakwira na magega bagenda baka bamanya nga umutuyu nga yosimikire igosumikire nyacheki muri migi yosimikete muri migete namba ya ine iri nambeje nga kiago ko rubuli mbwaye ibitabwa tabaka record bono bamanya ko gena traceability ene rego konya yamanya nga ya avocado ngi mundu gatakete avocado kuri mugondo gete na gocha kwewe na abakore order na kyogonda baskaniga baguskaniga bahorokinga umulimi yo samuri matonda kururio chungo gasimita avocado gete yes bono ibino bintu bya export market lakini ndende bona soko chakira gotokora yarari bali bakogora ku Nairobi abantu bakana kwibanka gaga tugo choko chaka no tukore gocha retire abatokora company cha export na indulende twaonerigwa twagora twaenda twakana cash ndende ba na bagutugena ngantu tugo tunye tukukwira avocado tungakana njengo ja mwaon bere gishiri bona sinje obwigini buli buja gosoa una mangana ye ichi yelino gwabete ubwigini bororo bono kore biasara bibigendete buya uniriri mbo yegere biasara ne bikono bomuntu agocha achicherero atame yebono ikini to kwibanga na intungo mugusi aba ikoyo nabo bakorire aba miru nabo bakorire babwate chain pako yokoni ichiro yabo Nairobi bono nabo muntu agutuma akanyichi biasi so morogoba lakini bono wasenje tuangaini runa abantu na tuate ba French business tuangaini tu bono takira bagusi baito bali professionals bali exporters bali Nairobi karambaro nandi bachi cha ustucha ndio chako ba involve this amanganaya nalia bali mbaito bataji kusirichi besa unabasiri kurumaya biamona sana atobiri tokorore serikali ama tukamange nere asomustali omutugo support yabalimi kero kende abalimi na intu twabiri togweso kitotanga serikali teli gutosira lakini no totebi eroli ya serikali asigatiga igase agribusiness nere yeye biamono Frida omanyete serikali intwe tonyechora naende eliero unabona yudiero bugambi nerero enate wa UDA as a national government amtonga ngokoni ko ya national government ekora ibinte binge bikurukuru ali bya trimbo kanone county ya Manyakonyora na oni structure ye county ya chi ministry ige kurukuru as a national government ya trimbo kagocha serikali ye karero bugambi ni bwazi priorities na programs ite gokora eta kero mulemi igendegrande go kerorira umulemi uyuri nsa mashinani eko garasi miaka 5 serikali irobugambi UDA na indi na be komenta garanto mwe siasa ya Kenya bunekoba eko garanto kucha koteba ema tukaya ikabona munero na beko kole bintu toteba ya tu turke urdu ya tumigire mambira to konyora bintu bya bire bya ka nduche bona ma itinga takora na ande tutike tuebe ubube ikobona totebe nga ikasi negendrete na UDA negendrete bona kale serikali ero error ya serikali number 1 no kulendo mulemi kusiku protect mulemi oria na kitu bwate tuarete chi company yao chi parastato awao chikurigiriria mangana ko enda subulemi ntubwate company ikuruko enate bonye na mangana export ose ya mangana chi avocado na kuona iguru ya Horticultural Crops Directorate iji iranda AFA Agriculture Food Authority onye afeje igiranda Ministry of Agriculture ona abanko nyaramba kwa tio bisipa kansa mashinani uri edikote minister nero komenya konyole parastato enero ro ntubwate ministry yenyene nko egwere chibesa lakini ministry yenyene ase ministry tali ere gutumia chibesa chiria igo konyoranga ntubwate parastato organization osebuni parastato iga erororo ere mandate ekoera ri kuchibesa chiria yatumia
lakini chibesa chita se ministry chama kwenda se parastato yanjire siri chiko kokora ibintu biria bono iko ikatumanya gutirimbo kumanya chibesa iko paka mashinani tuise ko bantu manyabo otokona nenga serikali itira koraki na kwana ririkarenga rero serikali ndiri gocho kontura ente binga matonda nkibono itira tokokorere ngokora ndo bulimi nandi ngita ko tenga kingutumia serikali nandi erori ya enereri ngokora ndo bulimi na ende bono nisimekete bimelia wao lakini siko ya kisi ya kana megono yo usimenene igona igete mugondo iga ngente ketanga ninkaranga ninta keta maji irrigation kinche bono kwa ibintu na korera simiti for the last 6-7 months ngagenda pakase ministry ya water kagenda se parastato itendeta maji ngagenda pakase regional body itendeta mangana ya irrigation ngabatebia sana umugocha na maji ndage bagate bagenda okole byokole ngakora bagange permit yo kutumia maji ari gwetari roje maji ari gweta turi yatumia utara yegwe permit igona achite ngetoma bakankonya baka facilitate bakange kibali cyo kutumia maji aya number 1 ngamanya koranga haye kulima maji singolima county bune county yaitu bulimi bule developed county nitakire gokonya abantu banyore asa maji bakulima bono bira giti bitokora bikulima chiparaga iga bira tabiriyo nyagotete kulima damu gogoja bakase county obate binda gete bakoe rate ireise bache bakolimira no chinjini chiri chirobisi chikanyete chirankeri uncho tokorere bale masa ari buya barosie damu iri buya bakoe bakapepa wakina bakogokonya damu ebe amache ga gutuna ya gutua mange asoime kale kie kiangasi kwa rusia macha ya watumia no nyanse itali ge isuri ochungo nimbegete damu ya machi na begete chinsura kibono ngo yatumia gokora irrigation once in a while kalendeka bono onye ugo serikali uji yagokonyire yaikire lakini yako obo semi number 1 technical expertise yamenya kokwa yako umanyi yako protect yako abaka license bono onye no amba bintu mbiri tokusimeka bitagete embolea kwa serikali into yakora lakini ebintu mbiri tokusimeka na ndi bitagete ryogo lisiaru tari ryogo lindi lyonzi liko siaru eroli ya serikali niga Wikemanya nkintu kitogo gutumia ndio kitogo gutumia gusibia ng'ombe gusiarire bimeri byitu ikinye ni cyitu tuamenya konyora bonera inde nero royal ya agriculture na ende na nero ya pest control products board bamenya kujana bakora research bamenya company igocha Kenya tariko toletere bintu byo gutuita na cancer nebi amaroira ya chira mange bonero linero kegima ko bono na inde amangana extension yako graba limi na bukutaka kusimeke unabona gendo kire bakale kuruka akina aro chiritu ndiri kale kuruka bono macadamia macadamia desimigiri gusi lakini macadamia ekwama ase kawe kwama ase avocado ekwama ase chai kwama bintu ingwa ese kawa echai na avocado bintu ingwa mabire gusi ngwa mabire macadamia nonye ligo liba ikapakatanga kwira na dirense ndiri kwira nanse ine bintu bya short term kokurigeri mutu ingagina ringa export promotion council ekiro yale koni ku 200 shillings to 400 ne oniku 100 shillings ekiro urino mutu kinde ko chiaria ukwama buna chinto ba chikwa maiga kwagesa nande kwaganya nando chikogesa onye kinde nkeyo urasimeke gekwa chibesa ne ko simekira ni amanga no rubago kwasimeka goika na bokogesa nando nyole chibesa ngikira rutasimekira ekogera akibona nkiyo usimeka macadamia extension services chiacha uko semi kwa bali mikwacha gwitere serikali uko semi kubono kogocha gwitere serikali abuno konyorera county gocha ime lakini national government rero ngochire ime ekora nero ni bwata bandi gutuma bataalamu bacha kwegeria bono okosemia that is capacity building oko protect na make sure ngabantu bamanyire ngamali yo kibagutumia mbego kibagutumia ebinde ebyonse nabo kwawe mbego yo bakora lakini serikali rero protect into basa kwawe ebyo nyine bituma gosekene ebibe bigo champi kwa kibona abune serikali yo play a role kabisa tusimeke bitone tu asimeka tonyalenge mbego yale nkembe tusimeke buya tubeko bwo kwa kitoma nganya kesandiyo in that's a fail of the government because nero yanchirite ebimeli bikae na nwa ebibuje sabale na asomwe ali ko ya financing chibesa chiko kole bya salebi bachikorwa chibengi chirwa se cooperatives serikali ngocheri masoko bika machiko na make sure chibesa cyabale myonye nyine sako unachira ali chikachire njiri kusira bono naye umulimi uri gusaba kwanya bese yaone korateki na marketing
marketing yako nyano nika hawe serikali nirime ikore binde bitakore ni bintu bikoni billions of shillings serikali tabe geti liso umuntu no muntu na munya bantu bako nyora ngo muntu chire kibe kiri cyakore kichatumikire bobe bone serikali gero asuko uko protect na ko make sure nga umwana inchi kurukire nse mano na sata manyiti ogiteirwe bone ikine kigendo ndate lakini bone role ya nenche na individual ne ya Frida ne yo mintu torigereti ne ringa igatumanya ingi tutagite tukiburi kurwa serikali nandi kaito peboreria onya kinde village na bonko genda se a ward level mboringa ngora ase ward yo gonkonya obotu bumanyu bankonya na bonko genda ase constituency aba bisambaro be serikali bonko tebega singi na kono buri mikuru magega driver ari kucha rero njengo na chikobali unabusi nariko teo umuntu ndajagali chimbuli cyane ngagenda all the way baka se constituency office nkanyaro mu crops officer akaja baka mugondo bono akaligiri report abantu bari kuri isi kwende abali si waneka yendagira yani bakaka na chibesa na nero gutenda bono batenga no bichi bono kali gasi akara bone chini banchi tali cyo bamyo akakura mangana yagaraki lakini bono tukucha kugenda ucha gwimukyo mu rumo myenga aye kwa imbuli yawe yari ndagira yani bona bo bisaba no bali na serikali no protect oyu gata itukusimiki ndagira aye gwachiri kwa lisiri ikini example bono igone nibwate role ya lakini intu anene ikatumanya wetwe tumenga ngitotete kokora na inde kartu igure ringaneri bagusiba mintu cha avocado jikaja 209 mbale ngabasimikiri avocado ya musibiri 209 imbate bichi avocado ya muna beko kwa jibeza no 10,000 shillings umwaka bono gendo bale irenga chire mwe neighbor yago chire 10 Ihona bako nyore 100. Echire eliwe yemo. Echire 100. Na bako nyore to tikuchumuino. Bono dikotingo tetingo endo kumusaba chibesa. Ogere na ayusi meki avocado ya ore to benga amaene ikimerie kinekija. Mpali enka barata kujusi meki bimeri bindi karbi achire. Ikina ko tabe ya product development. Ikento kitokoro kanga product adaptation. Itu ariko kora si chimi serikali. Yuli ya chiro je serikali anyway. Kuita chi parastator. Chikamba ninjire chi parastator njire tauni ma Busongo. Na ariko bera Nairobi na rasandi chiko koribu ya sandi chiakora gasi. Ekora balimi bakonda bana kubachanda bana kubarangiri. Bako tagete mutaku wobisi agende koko aituminga na achire korumuri mia segete. Igonkanyete ndikeri rube linarenga Busongo. Nali kita marube kwetera cooperatives ngaligere export promotion council karana maite ngokubaligere be bagocha kaliga ngabate binchwe mwegeri bagacha bakonchoka na kisi engima balimu abaroja abantu ku export promotion council bakona bakore ndogoro ku sensitization nakona ko bayigeria ba chitibusa ekana na agakorere na maite ngatiyube litaracha aujugo to ate tasoke lakini tagwituma haya nkamanya kuroronga likirafa kamenya kuru oli monande nkaira bali mikuru apo basi tukaenda baka paretram board nakuru tukabalikira baningo cyo kubarora bakacha bacha kuri ba paretram nkamenya kugenda limo na bali ba cooperative baka Meru bachikora matoke tukaenda tukonchoka nana bono bali ba bisa bali bakacha koraki tukamenya kuru limo tukagenda na bali ndinde cooperative officer nkaokana tukaenda na barabo baka athiriva twachikorere factory ya paretram actually wantu bali kubwati bakubwati page na Facebook chibije no chi alingo chakocha mbono ngoro kuchirate ya sago nakotebanga ne memory reminder ebina bye bintu bitakerega gusinga otwara ubumanyi nabali twakorera siku kari tuiranire kucha nto ikaransa tujagoria bonus ustajikuria a pension tuligerenga nkieke gita batamanyiti abantu baitu batamanyiti ora abatebike bakonye andali bonsi chi avocado na introduce ase a group yemo lakini umuntu yo maka bomutani kusimeka a village. I'm proud of Nyacheki ward dio moro village iri aliyo moro onde bwensi yogocha nona abe county aba bali governor ongwaya karali governor na governor arati karachire mrabwati namba yabo but they may not know egente giya chakitasi nini umugako yo magategiste bono the little impact tora korene ringa tumanye ngaba gusina bali number 1 nto kwirusyo nandi butini ngumburi yogocha nga twajire kole matonyera madini nsa twali ko rubulimi ngakitoko bokora smart abasai. You can do smart agriculture. No more smart agriculture. Ebi ndibichi na asali ni murakore. Baka kabono liyo ando bangira bakotire. Bawo takono kumba kwanda gukora mangana ali chi nasali. Bindi ko tebanga pepa wakyo konyora gocha demand nero.
mumurana roro kuru Vincent Muranga kuru Nyacheki na mwibwa tokoboko ganga mutureni akaiga rero gagutara bakanonya Buganda otara ogenda paka Nyacheki ne rupikira bantabwa mu Nyacheki ward actually uitire okonyora onoro sana bano kuyogonya ni chafakadu chiroro that is how unumusa imukiti bona kuiruka has doctor asi hashtag ya yago nakadabanje has doctor yani avocado ya has lakini munyagitari na biri iko nanda abantu nenjira mu musikitenga nabonko kanga uchire kuchimutu onto chiko nyara basai ba kuri bidu na biria chibese chiko flow kuji account abasai gento kende na koni kuri ya connections ya market cha ngumbu lero ngokora muri digital marketing mwakora mangana ali mu kachibicha buya mwabika ibintu byase website you can develop websites which are save yombe biga mubakonye korosi websites oyo ukala sakali ngumbu omanyenge kyombeke ngakora ngipugate chi avocado asikite ando ogendo okore morosi chi program chi modes of payment bakwakana nonya ngwedira se digital platform ikobona basayengo kwanda bali bamangana ICT modenga inu muri outside mu basako ba isiko ya agriculture because ninu kanga mukweni hands amangana yaiga asukibusi mwega sigwitira chi skill chino no basemi boino lakini bona mangana marketing mosoime mo tebanga na kiro muntu gakorosie cyber busaiga gusako ene kubeka hotel gusekende aiga se marketing bono na boko link up ntubugata mangana na baragenda sa agriculture minister of agriculture barole mitanda iri roro na bona ngonyora chi message ga ase farm yane iya na akuru ande ngana akurere igo ngonyora message no bona bantu mirete igora bona simuisonde nga no chonyore mbura 64 millimeters 64 millimeters a wiki nga karoko nyole image chigocha ibon ni kasi yabasai ine kasi yabasai kokera na bubali digital kalinga ne WhatsApp yo bakuligere ni maitenga mbali abanke sana bakutumia mitanda iyo konyora fast information bono muntu naro kale ngumbu tamaitenga muntu naraiga obwate ekemerige tusuba de product gete ntu akorete base tabaka sama mangana alia Soapstone mheshimiwa ya mwana Romo MCA Kenyanya sategerete na manyithinga maina kana export promotion council we worked very closely na naro lingo ro ni kwa tingina pepo ya pepo a pepo kurwa Kisak Kisi Soapstone Exporters Association sorry au babe mtu akorete na bakonya bataraji ko baba jumbe lina nali ngomo bisa ngo ikanali leba kusingo jana njinali ne bono na ngoenda kutebanga yaya kusina aronko ni tolike meligete kine kia gerete ngareta ebimeli byo yagereka cha kusi koronde export promotion ba matenga kisi toje na to export matenga yaya kisi Soapstone ngawacha matenga yaya intu ntoki ni Soapstone yoka Soapstone ineli generera sigete kisi na agri business ikagera bakamao tenga bono ngiri turaoni ko kisi igacha kotenga no tigangire chi avocado cha export tikatoka ntolilie kawe linga kiko ba improved ebe added value union ya chagre korosia amachani ne kawa ikogenda yabe kuyagenda for export yani yana koni wichiro yani ile value added ibinde byons bibiri twaliko nakora twana kubatenga yaya kakimo basa ntu basa kuyunga kisi Soapstone yoka lera I'm proud kwatebanga matoka mange nguru aragenda export iko bono liboli mugosimeka bali myonyo no gocha batebinga mu beka buoyo ngaka rucho kasali toke to beko buwe tuka eli ngumbuli gochi ngumbuli gochi aseki obuwe tuka ngwana buli bwatikara bwabera monasi litokeli bono ukubeke mbolea usimanywa yaira bwango onyondo nakuja bali bakobagulia bayiko bali baja bagora baba tebya yenchi cyabokate kirengo cyo kudujire chindere tinda kikonge mono kiri ngumbu chigochi Jirigo aibo no muto koni pinto ko ngumbu tama tinga ngumbu biko chia. Nganchire nchi konga mono umanya ko bolinga ka kichinderega ngayoko ira chiri ngumbu chiko chia. Chiri chiko genda China, chiko genda chaba chili, chia genda chaba ko fridge chia kenda kabisa. Ebi onye kechuni kile kera ogiakwa. Ali chiko yuga na Ivasha Sunripe. Chia kendi ko kabisa chaba chili paka -5, -10 degrees. Negative chia kenda kabisa. Chia une barafu. Chia kindigu chamanya kugenda chabiko chigali chinapata bichubo kendu chiagenda chika ngumbu chire chinkendu bona no bagana bachibika liberera chiabona cheruite mugondo ichi ne chimo onye gukare konyoru muntu choko tebinga tu baso ko siare eliogo gete eliogo amalio ga to ko siare bimeli ndu to ndu ita bosa ndu aba chindagera chiko genda echiru yeita okonyara ba ko siare eliogo lindirios
lakini umuntu naro gocho muguri okuguria bali mbaito ga kisi ni manyitinga bali bagoje kana nimba maye kali bagoje aba export aina gora to bamanya ekora akotebi ni export yako ira goko chaka mutinga karuchi besi nyinge bono ngocha bali batenga hapana mami mbaya sana hii mbaya bali bacha bagotenga to basa kusiare eliogo eliogo gete eliogo siare ndio gwasiarete usumuntu ndio gwasiarete ndangolisa karandigereri keliti amarioga ekwenderio ekambeli kia ngumbuke gocha asiki eliogo ndro gusiara pakoruka residue level sole mangana ngona gukwana yande masive nakwane gesonga singenjo emarieta na renta unjere gujike gusi eko gararende tindaya na bali kwande residue level akara kwasiara eliogo guchie seke merite bichuni ama tukare ngari koiraria dibwaterete nyanya dibwaterete chinyeni chiria ikora nguchuri kuria dibwaterete avocado yao dibwaterete litunda liao igo koe gunga onyeri kuruga igari kuruga litunda lirike ngumbu erioge litagira after 3 days lire ikire ngumbu onyore percentage chigete yeriogo nerero guseteyo iyo ku residue level yani residue no gutigara iyo ringana na kiria tigara asekwenderi una mungu ende chiro mwanya nderi yo inyanya kibwade yo kabisa kwabeka muntu gwatinyiga kwabeka muntu cancer ya tukore by the way na topic yengo je kwandra mona sengencho nche ngorete chemistry na indi na koreta mangana toxicology toxicology igeko kwane ya toxic ebintu bire sumu ase ebintu bire sumu chikemiko chibwate sumu ujase mibire yaitu bona se paratram injina atende department ya toxicology kogenda komanyanga nga kingo jiko convince umusongo nga paratram nenkiya kilijiko goita department yo yabekira sekete nsiekire rumu gete nale wana nastari na gosome binte bigana bitakuna namanya kogenda bona kongo jikonia ngomondenga no musongo ka komburi swali nga ndinkwe bwango kama deto go bwango because imanda kwa study ekoringa tulijiko kubwango ngolire igase seme ya abali mingo te go sembo nabasai onye go konyora nga gwatebwe eliogo nga tumi eliogo eli kukulisiale siku 8 ntaraja ose siku 7 ntaraja oyingumbu ako ire endagara yawo aino muntu gusimeke endagara yagenda mache ngumbu ikonto kusana gatanga ki ebindi yago de mache ngumbu ntuntu anakoni ntomanyeti amarioga endagara yetu gusimeka kurukisi enyinge yabo ngumbu egochi naiko na igujiri manyete yako garani manyete a product of kisi kego ikase gete ne brimo barimo ko ira kakuzi abantu baminto barimo ko ira binto kakuzi chi avocado jagenda kakuzi ekawe yagenda ali mumanyete seko genda eliyonzi binto byonsi ngumbu biko genda eko garambiri koni ku Kenya HI the same lakini sama tunda mono ni chinyini ngo bali specific bateba mu baso kusiara esiki mario kali kwa bekiri chinyini chiga eliyo liko ndo tekara ime bago jikupima ngumbu umwe igwete ngakende ndire batebete no bake serikali gateba avocado bono njibasa ko exported asiki bali bantu kwanyata bantu ba mutura kachire chindere mono baje wikire chiro demand ire igoro avocado nchiyo ba baka chiri chindere mono bono na ono serikali go chireme ya protect chiri ya ngumbu na ya protect umuremi ekora kurukoro chindere mono nchira abachikiro chiriyo chujo kwa chibesa kwa ruchitiga hake usine wiki go chiare ko bachikiro chiko echibesa ni jije njisali chiro ona ebinde byonsiga obuno bosemie tukoleta na indirende singi jonathan na akorega simia 27 mono sikalia mwatebete nga kava na kivuta kibwana karaso obisi mukatebo chiro bekire e factory ya mangos mukamenya kotebi kava nende charity ngilu olengo nero chire obekire factory ya textiles mukamenya koteba oyo Machakos nero chire obekire factory ya matunda ande amatunda ali muroja go kwanu baigeto tadeli asimege tu akama Clear 2010 katuwa wite program ya export ya serikali ya komenta products chiko enda ngumbu nalituwa cheto na abantu bono abo bisabe serikali tukati bantu bali bakasime ande bono tukacha na nje ngasukuma tigachi avocado chichi in a small scale sina aliko nyara bono twali konyora ngabinde bya bikirwe binge o maene bwa mangana mbulinga abagusiba itu na bakubega chibeso mubuko totike ko babataka na kwa netasi ketenga ese bantu be constituency ya nje nkorra bara bataka singencho mabere tayo babwata mabere factory kirimaliki alenge gusema tibo ngeyo babwata chingo ko bali gusimeka bakubeka sanga chingo ko baonia magena indikira tindiko karara babwata maoga pare tram no ali gusime kumono tayo echae de robo no yabutura ndionye yarenge 1 acre use 2 acres bona bamura bate irukiro muntu abwate 50 per 100 teliko mwabesa ngobona income yari ko ruoteisa tiko isa ni household
tomnyigore inchi ke turakore se migundirie meke tosimeke bimerigete biko chakorete high value to kubika sige songo high value gemine tingo kusimeka sake yako ebesenene inge ngombe ye kienyeji na ngombe ye grade ye kienyeji yako ebikombe bibere ngombe ye grade high yield yako 10 liters 10 ngombe ile the same egoli ndagire elia yanyu amacha alia lakini yako amazaa make bono ibine bimerito kuna kotebia abantu bamintunga gwitera Ndizi TV because emitambe nande mbia mona so chaka Ndizi TV ekora Ndizi nilitoke na ranga no obwansu omusi nande kongo etaiga na mutini ko bantali ko litoke na banana ba maitego bono ngati toko kora toko nyu musi ito totebe ngati to change mindset kurwa so kore kintu gite usobuli mbuito kawaida guchia sobuli mi kibiashara yani guchia sobuli mi obunda bonjoreria obuli mi bonjoreria bokujikoreta obotenengu ase enka yomugusi abuno tugukwanira namanya kujigukorera ase diswali eliga nabira nyarikane narurigiritio gatebanga kindakora nyoro semi oboiga nandi ngwaburi igoro y'oburai erori ye serikali nereri na ndo mata teni kwa given time serikali nayo yamekugamba nandi kali aruro yende yaso njina rade serikali yakanu gekugamba narorire linaki gekugamba narorire yegacha rakibajiro getebone kebakinga kya kabira kine yakibaki yaringe Jubilee yaje yagambire itabu yaere bono yudiero na indi onye tore si yudi tigatwanjirane bono no hero emyaka 5 no nyumbo jire okoba oburabe guchimutura kinrinde andi ko barasoire egento ngeringa we align ourselves tobe burunge kurigere ngomugusi insa na tuchitukwane tuwarenga bari bakwananiri baumeranire bagambire babegire committee yogoteba ngaye na kubwete na ona agotegete nka ugakanse bono ndine togenda uja bono ntutu kuna goteba ngaki nganjuma nyiti yelo ne kalembe sana inchinta kede kara ya nebe machani kusebe no inki politics yengo tebo burayi buri about interest onye interest yane no buremi bubonjoreria oburemi bubonjoreria yani bokuchikongebesa inki kenta gete eserikali yenkorere gusinyore obo ninyore sekimno bona busina teba number 1 erori ya serikali security na protection alina babantu bako chabike chiombe 1000 mugondo lakini serikali yaje miatanga we ini mali ya mwenye obu ine serikali irakorebo hata ina boja ni chisara batebega soka bono nye serikali kenare serikali eri irakore weekend korere ekora ngokorere kiroyo bono ibintu mbire serikali irakore guikogende bwitume namanya goteba rino onye kirigo oburai bono wika structure from the ground kurunsa nonye narise ekiama gitabwate chinguru kirige kugamba bono ritwa iri opportunity abantu bairane bakamashinani ali polling station Parigeringa ningoyo ukuchikobe farmer representative. In fact, tebi abalemiga. Ase polling station yao, aino mulimi. Serikali bona yaterenga choro mulimi oyo muliliso okobera se polling station ajiko tenenera abalemi gonse gutira. Kakure se polling station agenda se ward. Omuntu ndaso ase constituency, oyo ndaso ase county. Abantu abono amaswali yo kombolia na birenga aki ngoyo ukuchakobera umulimi ukuchakogenda rwandira abalemi aba ebintu ebitirimbo. That is what the government boni yero ikole kuligereria. Ikobana singe twatebanga ni maetenga Kisii county gabana twatene ya ODM na banta bara ya banki gobale isiko yibyamibe. Lakini yabuno mulemi kwa ODM nkoli. Ose UDM nkoli. Kutana kwenda mugondo ni ndagira yawo. Nayo kwanda ulemi. Bono gituligeringa it's about interest. Inki yabuno takitaya as an individual kekopera se miakiyi na yo benefit tobero bako na ndi mikakiyi na anonye kwa bero bako 10 years usiko tuta 10 years na bono unate bande fingorigere 50 manye gutubute miaka 10 nde igotu ngai gabone miaka ngai kire 60 ngona gotengo ma tonye ndiria nyendiri utocha koteba ngonye ndiri manya bono ntumanyite nga error ya serikali nero na handi inere serikali because ntubwatekere wego ku presidency tali president ni person umuntu lakini gero gerikera alia ekutu elia gekorukwa obo presidency
turusie tutafautishe eliet omonto ni kirugo keria bono tukwana kirugo keriko kero omo oyoro igakokorera abantu aba bonse ikine kinali gochikoteba ng'umurimi ntubasa kono ko proposal ke gochanga bono tete program ne cheche serikali itagete gokonya igana gwende tuchitonyore mbolea serikali no mbono tindo jiginte gokora twatige mbolea itibe singa yakoroki yaita abantu alisimete na kuru na wasinigishu obagora obuyo hongweta mugondo na kwaligereria kwara maene obuyo n'obuya bwarenge naenda maene nchina alikiro chi message na ikitimwa ko utina limit buya ndajite kole make iko ngara rakiboni chende mebichumwa konde inali qualified ko 40 bucks ngutumire message nganchubu 40 bucks chiao oire mugondo beke no andinga iri kabiri cha top dressing nchubu ni chinde nchubu ando simeke mbure ature ko konya message kira kalkwera register ngano mulimi ole bona jira bonye no mulimi ne we karanga message kurwa ministry gotirimbuka abasaye chi message ni mu bwento jikora program nere ya etara ondi yo ko register abalemi kagete noje manyete moje kwanira ejibono ena na that information kwanyara na information ya imbure ne chetu next week inchubu yo boyo kurwa sigete to ganya chote ngobe obwerete na manyete information dali ngandi gochia ige gocha ya kwa information ya system yao kuyalika ni mugini umurimi umuya ni echiro chi platform chine chiro chikote ba echiro spinach bone ko ni Nairobi chibasinga naiga kale ne chire ticha ko ne TV bono bantu ko kali mugono no chorre bintebyo rero bagutuma system nga kintu kite ngoni gukiriga kintu kite obo unchuri bwamanya ko bakwa koro kulimi onye go kumanya nga nandi bali bagu predicting nga kikite na butura anyora chinyanya chiko chakuru chiri cha chikorwa olo tok cha elire bona yo ribusi no mate nga kinyanya chikayo gutogwa kesaba kuchimaega otebe nga okay chiolo tok chikora nga kikite bon chiri gocha chichurega usiri chia subukia chinyanya subukia chikoro nakuru ego chikoro ilo tok kurwali mu bago Tanzania ibindi bya simikuruka lakini aro bigo karaki biri kusimikwa bona ibindi bitukuri linga onye nyanya nturi kunyara ndo simeka lijiri chinyinge igo go time wasimeka litakaraki chitayi lakini wikutwara maji lakini ate bagende county digia abantu ba agriculture abantu ba irrigation imbaro obatebe ngajenda gedende merwa kantaka sininiga nge technology kimo bugate ndakore amacha ya nimbure gutunyagache kwa rusione kwa tarenkani kagondo kali kaonaga gekona kubeka yiga exercise yoko kora number 1 na at the end of it osomwali oye onyora chibesi asuru mubuko ndete turaso asomutimo komukego nindo chama boli na berikara goso atokoira na ntobe togosanga mangembye muno sano mwanchi muri ebeta seni Kiandizi TV chinga kyogendete gosanga na into imi omorobili wense yoboncheria astogendete gosanga nere Samuel Matonda oyo gendete gutumanya igoro yense moyo bulimi no uboncheria go mwanchi muri eria yaturaso asomutimo komukego toskato nyigera ngwira ntarasegeke kerbosio elinde tobe togosanga amange Andiamo. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Laboratory ya Dynapath nige bwate ebirenko by'igoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia technology yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekeombe ya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri yobwo sangu tangu kuna unarega kama Elaptech from Dynapath Laboratories. Itari itumu ya atoto kurida marwiri na malaria, kuri turi sukari, tupima blood pressure, kupima turi kidneys, kupima turi liver function test zones for correctly. Nkuru baro bokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology. Abo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis, gose oburwiri bwa mabere, arthritis na yanda mange. Boigon korenka bale omubere bwensi, asamarwiri buna prostate cancer, asamange. Batalire imeju muchobosongo, asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa tutembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence.
unahitaji shule ya kileo kwa mwanao atakayopata elimu ya viwango vya juu. Hurricane Academy wana viwango vyote vya madarasa kuanzia ECDE, CBC na Junior Secondary School. Pia wana mabweni kwa wanafunzi wanaotoka mbali. Wana maeneo ya wanafunzi kuchezea, madarasa ya kutosha. Wanafunzi wanapata mlo shuleni, maji masafi ya kunywa na magari ya kusafirishia wanafunzi. Sio hayo tu, Hurricane Academy inapeana scholarship kwa wanafunzi mayatima 50. Admission ya mwaka wa 2024 inaendelea sasa. Fika shuleni humo katika barabara ya Kisii Marani, Riatwenya. Hurricane Academy, the future is here. Kuikira bono ayabunu mwagachi kwa manyiri eduka okogenda kujia bintu byose birigukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate chitali cyokwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna gypsum boards, MDF boards na chip boards. Ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers. Banyore Old Sansura Building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Mbiamano asano mwancho mulielia chinga kyogenda kusanga na into ime omurubiri bwense yobonjere na ndengo kwirene asintunde ya kabere elinde tobeto gusanga asobwa mbiamano ase bali bagenda takubwati siense mo chiche mitandao ekerando cha siense mo ya Facebook Ndizi TV News Digital. Happy Nyakuza akateba watching live from Minyingwe Batembia mano sana. Ocharo William from Sensi Kisii akateba following up. Jared Oyunge kurwa Nyangororo imeyo murubiri akateba ngabwakire na kirubu bwakire bya sana. Joshua Munguru Ishmael kuronyatie ko Milimani Kinyozi akateba tuned in. Boni akateba watching live from Itibo akateba nagotea omotajori kurwa Nyachogochogo mbiamano sana. Albert Kera akateba watching live from Minyingwa Kisii County mbiamano sana. Kerondo che bali bagenda gutuma ujumbe ya benke inches kefa akubolia nga yara nyole chi avocado jo wera nelingo Samuel nga yoro chi avocado chenga getenga ni chi avocado cha hasi akubolia na chitu abatuko kwanera igonga getenga ni seedlings yakuboli cha chi oise kogenda chi nursery bede nabo konyora kini inabo karani namba ko tumira reka very specific nabo como tevinga namba ya nabo konyora mo connect na Vincent Muranga na nabo ko batigire namba ya ngora tumu agaje nero musawiyu na bwate ji avocado na ndikoro na naro jenga na bwate chinyinge kubwate nga yakuru kusoyi tumanye nga yakuru na lietorare nasali range nere ase cyo kubugolia lakini nabo tokonyole namba yae actually tatebete sakuru lakini atigete namba yae nabo mugo communicate naro kubugolia nga yara nyole echiro ya macadamia Kagete no na Frida ngwa akoreta se na kuligereria so mutandao ngara na tulimoke no gutangaza ngwa akoreta se macadamia company ya macadamia alithika iko kali na kwa ni rai na kuinyura nga na kundre point yao macadamia iko sime kuikoyo sana ni company chinyinge ichikura chikurukuru kuikoyo na tagete kwa na barabu na ande mbali mutandao ulimbwate friends of Samuel Matonda all professionals ya bande ba USAID ya bande ba macadamia chibi mali bya wao oyo munaro utagete kucha abeke a factory ya macadamia Gusii
akamenya kontebi ng'ente getang'ani abagusi gweka bamanya ng'a academy nitakire bono buna oyebwate naye ntagete komanya echikobe pilot farm I think I'll also get your number ebe pilot farm tosimeka abanke babe bono abagokogoria ire Nairobi gusaire aire tika lakini bono tobe chinyinge such that tuchikonyole a processing facility gaiga tulika basai baito nabo togokora at farm level michinyomba jire abantu bagaje bagana Nairobi chiko converter jibe factory egaro no gokira ki machine yanke kubekwa guteba kwa rochiro nigende keko korekana lakini bono goiko muntu okora abo mumanyi asengenje ine ndagera nibwate certificate ni tokoegwa korwa ya HACCP egochi ya make sure nga injire ndagere ye korosibwa une ya mabere une avocado bintu bine bigo aiko nabo ninkotebi abantu abange bakugura bali Nairobi gusi bali Central Kenya I think I'll get your number because no wachi macadamia and I'm happy and no wachi macadamia gusi igai opungusi yosimegete oje jire gusi that farm go yitari tori bwango na frido chogro bito ndo jorole abantu bamwe macadamia ke ninki onyoro kibuya onyi bajerole andi kwa matubuno mutte kangana tutugitire chimba goge kwa magude echiro actually for export echiro sana bali nde chindege ebintu mbire mako go bitono nteru bibekire agasakara gasiminiga kwabeka muntu ko yuka utati komenta konyora kaerire konyora popo no pindi bone botano ega chichi nyange chinyeke nyeisano ega ejire macadamia nuts in fact chiko genda muno ndubwate company ne sana tika igurgo Kenya nuts omo simi onale kuri kwa murugete oyirenge for Kiambu yes yuri governor for Kiambu olinera bwate bintago did na bino bi bakachibe shika mwako munyokia abantu Kiambu kabisa ko batitiria iko ikine gento kibwate chipesa to yachaga gusia to kisimeke na migondera ikita semigondera meke unaga riko ligotira liyo kobeke binago okobeka motoyo mubakarogoro iko bono ikine gente kijana nagokire narudenge program endingiya oyibono monge namba yango kora gurwa mwakirisi manya sale tumutarire tumuconnect n'echiro yes ntoba togokwanera igoro ya packaging ekero koni ibintu guchishinse kiri cheisiko andi ntwaroche nga plastic bags nchabete chigo banigo kero kende tote umanyinga sensemo ya packaging abali baganite koni bimeli bya bogo chishinse kiri cheisiko kero kende ngi baboneta gukora mbiyamano ase kemeli Frida Kerubo ese bigendo tukoro nga igoro ya a product ase kemeli kirito gikuru mugondo kiri fresh na ndo nyege uchikondo kiri fresh ase kiri ko na kiri machani ase kiri kia tobiriga ngita gitike cha kuniarurwa ase kiniaruke gose kebe kegene na maraba nyimbura mnabone mburi go tukegene kiri na maraba iginchira ne roro ebintu bikogenda byabikwa so that byatsoka okonyoranga gwiko gesibi ogechore okebanguse gusoge shine into what the 5S chikora chiarigerirwa bono kwana kwa cheko genda kwana bakonya chance chabeire bono by the time ke gosoe a box ime iliere brand iligire ali company gusirikire ngangusi kiarwa by the time ke gosoe ime a box ilime na gogekuneka gokemesete buna siringi yarule factory bono karo muntaje okanyora kagotebunga karue 1000 alisike kogenda oteba ngeke amaene nkibwatike mwakende bono ine bibintu biko byali kufundishwa ase echiro nere yabeke tukiamukama ikunya kunyiro rase ngi yakore more than 10 years itana koragasi echire yabeke tukiamukama nande yamwabeka bekumeru eya meru si abege tu for those 10 years ya rose ile abantu ali billions of shillings bono na inde singe na ikarante se committee yale ko tebange binde tuko bihira enkaki ya magega karo mwishimiwa onkeli akabeire omuchumbu nyali bali masaba nalindo mu biso musinini omukeigo ngona kuibisa bizagana na batanga tia ngo mukiko bako no bwoba nde export promotion council ngatumu ngagendo represent mu kubwa sete bana konyika ransto ngara ba Japanese bana ko kora ngumahete kwikatonyole asara katata bantu bakoro bulemira kini barabataka tubairege project yoro ko ya tole serikali project pesa lakini sigende ko konyabu bona bakateba meru ande bakatebe kende ko singo nyeri nali Kibaki alinge president kamaega paka moja katanga yaya no ngobulinga yakatatu nere yata ngamego tanga kisi katanga kisi boli mubwate megondo yoko beke bintu tokoro muichira mu bantu tokonyora genda strabe kabate bya yasenaro
koso kurwali ngakwa no muchumbu urengo elio ngamatebi ngage ntongera kego cyo kuikiro gisugume kabisa agatebi kira ngingo bwata akaminyo kia tukaligia kigata kwenda kubikwa sikete katoka sasa itaiyo mate bagotaka ase ubimina nubutaiyo yani one elo itaitero ro kiri kiri clear serikana bigotaka igo bono tugatenga yitura gende ale clear kanga yabege tunonya nkeumbu ali sichiro yarengira kigwaje kagotoje kanya ali chira sali abantu abako bagachire abantu no bali koneli ali mbate go display cv asara bigenderete ingakiyo bono bakate mbatageti bali very concerned n'abantu bono ikagenda ali siyajite kali yajite kagachwa unfortunately kali kujikoera igatoka mpara bega chimashini cyo kendie bintebi andi ngajanganya rage siye na achire company ndego ku Micro and Small Enterprise Authority bali ba Hustler Fund yeje korokwa aseke song ase semende serikali eli yaeta chibese jiji ali koja kubekwa ase Micro and Small Enterprise Authority yali korokunga MSME Fund Micro and Small Enterprise Fund ijibono serikali ya bono igikunyiruka Hustler Fund ijibono na aleko korase Micro and Small Enterprise Authority aba abantu bonse bajua kali muri busonka muri busiyenkima mugo bantu bali buna bali na ba Chamber of Commerce abwa sende member ya Kisi nyingiro monjoro liande na onde member ya Kisi National Chamber of Kisi Chamber of Commerce na anya mira ninde member lakini bono abantu aba Micro and Small abantu abajua kali obo maene mbulinga chipesi chio kali moko kali biasara ebi suneka ntu ajitukaga chiro ro suneka nero rira porque yani CIDP constituency industrial development center era ali suneka chiro ime aiga posongo ntobegete jendo ro gwetira sabanta bajwa kali ne kana nge msea lakini bono nyamaji na nyachiki ine nero ali chiro ime na bo machoge ntu irete jendo ro na chito ralia omobera iko ni manyete nga ebintu binale ko bitoma ko klase keme kemo kagenda asikitika na lengo ogigiye kyamo kama gicieto asingi ntekamo president uri olengo agateba ntakete abale mindoche ebakogenda bagese ndagira yasalika ntakete tokole pilot ejemo ibere seisatu kenyingi mara kinchigenda analia ande gachika bege sikia anje gatoka na onkorete ki nkamanyange factory ande bagatenga tuisokonyora asigi nte serikali ya korete kitaracha ke gas tubi mukirigoro nganyoro ndongeri yari kiamenyire miaka hinga yari miaka usina saba kitana ko rakende nko akera oyo moyo lengi ni fall na mangana ya service ye minister ya agriculture akagenda akaligereria agateba maene lakini njira naro chimugo ndokora kito iyo nali na involved bali balengi service bake county government bakagenda bagarumo gondoi bakanyona na ku Micro and Small Enterprise Authority taito ikagendo lakini wone nyombero go chotika roya ange 200 million chia bikirwalia chibese chibono baka chimashini chirororo inki kwa bulinga ki packaging yakoba bona ali no bose bwa packaging bakoba number 1 indagireria ko gesu am ebol nere miro eya akire mire bali barali kya mukama mbaye de peol ne akire mire apo eri mira sengi okurusi chisaga cha omugondo tuliko chibeke disagara emejire na marwa amacha kro ebol asibiri akaraba akachekigwa asoe marima asechire lime asinaro chi traf chyo gusibia asibipi araba dia asibigu asinara ko bego chimoino chioma chiabeko gachia kaushwa dichio mire yani chio mama achetu chiamanya kugenda bona sana roko nyana kwa chibekero nyiko kwa chipakia sip amasakara oime mono no nyama sakara ya packaging angetwe ntuwa ruwane to katebanga ebimeri buna chinyeni nabachiko gachua sama sakara ya buri sukali lyo kororere supermarket ilikire ikapa branded kogicheri ku disakara lipa dikugura linga yini company ya Frida Kerobo gosesa muri matonda ekonia chinsaga bono kubikire malime na liyo chirat maintain freshness bono masakara plastic bags nchichi tiko banga chia tukutirupi igenga manyi ngalia ko bekwa sinya gitali igako ku plastic bags aliye naro ntu atebete ngayaya igintu buneke utabeke ti plastic bag obo chabu asoire mama ngajire guito muntu yale komokonya iko bono plastic njiti nyiri chonspi lakini njitigalete lakini bono chia tigalete na machiko getenga guika teba plain ngejikoni gwa asetuka emanye kana ngeje yarundi TV kegotoka alinjira nayo gwakana chibesa cyoko nyisibyo nyatujite nyirushyoro eyeko kwa ndiamono bono okosibyo katuwa kwa bekire mali packaging ye kwa bekire box ime bono chigari chamanya ko chambali bali kubwata na nekemeli
onye kiringa ningiri kwenda fresh produce kite yabi kusubu kendume onye ngiri kogenda kibe kirase unabona matoka ari twateba na bagusibuna ngoma buya taji ko niaruka kareria niarukire ndio kana Nairobi ya pungu siriri gori kware kwa gweri bu kwa gumia sawa oyika gukora next time ngo tenga no bono guikwira nense kwa na nyorda asara ndiamuno ekegera ndo chibiro bieto byatonyorire ni mete no bwata marorama ya gocha se nyali bali masaba se bungeri ya nyali bali masaba ebinte bibinge kwabere ko kwana bano ni mete kwairanire gochanga akora tatebingo etenda sense melingo ligiyole kirogo gari akora kwanira yabu otomere na ende pia banta maiga na ndo bamanyinga mbuye kyo chakoleta sense meli ya nyali bali masaba ilinde gokonya abalimi agokora uboncherere bwabo biamuno na Frida amaene egentongo nkotebangeringa abagusi mona abanyali bali bamasaba bono ngubulinde kiroko kya UDA chairmanship ne kirengane kamo kiroko kiringa no musaro muntu agikoria kiroko kiri no muntu ugikobera obwato bumanyi na ndo takete ubwate kiriria ndakia abanyali bali kobatebi ngo butako buno bwakire ekara abantu bachorere mbaro ndubwato mwe aba MC batano abayishimiwa bakoleta mangana se county na kurwandira abantu baitu from the Kitigi county so kigende bintu bikolekane ndubwato mheshimiwa Manduku Dr. Architect Manduku mheshimiwa tosometa kwa Jomo Kenyatta University anero le kirogo nere nabwata maroraje asinyali bali masaba nachorire tugutira igurake ntubwate nyali bali na ntubwate CS cabinet secretary mheshimiwa Ezekiel Macho bwate egasingia kima gokora as ministry of education andi bono igatumubira maya muna matemu agendrete kindenge bana baitu bakura matemu ya bona ko nyara bare yabaiga mbaro batie kiama ngibugati structure y'abantu bali bagudina mangana y'kiama tu batali ko genda batali chiobisi batali bakimba ko manyanki abali mbate bali neutral kuigunki abali abantu aba batagitabanya abantu aba bagusi abantu aba Kenya ngibatagiti bona tiliko genda ko compete na bali bachorire kibagokora bali babwate mandate e sign bagenda ko genda kumenya kuchimutu bono njengo jiguikaroro asukuligireria nga network ichimbwate na nyorire nubumanyi bumbwate nako iraboke asimia ke 27 1 hour yale gwisana to kuane bintu byonse bono ngakitu kalende mashinania ngakinda kore onye for example ni chiri naga kwanire yaberiro re miaka 10 tiana gokora kende idea je inchi na yibwate kali na renge okora na ministry ya industrialization tesi program ya one village one product bono onye muntu okuchikoe gwate ne ndeta understand thing kiri chikokora na beko bera nande miaka ende 10 bantu bakora ki ya meru ya beri billion bono ebintu bune biga molere miogendo ndubwate egento kine na ire torro etivet nka make sure nga kutumusea yanyorire tali nyina nyire tora kinchi na chite kunye equip sorry na chite kunye kote manga kurumsia tikenyo equipment chinde ka convince abo aba director bali abakareta che bintu bigacho ebintu mbire bune bitinda ndigerete ku across board na abasai bono mbali batakete these networks and chale bai opportunities nga takuligerera ngane giyo kamagokora ebiasara biri muri akole buna abasai bona kalengo na interact na abantu who are members ya babande mbali bakerete MC batamwakirete mbali bakerete MP batamwakirete lakini boni kiameka sinje sekare kora abantu bonsi is true membership abantu abonsi tuno kumira na tukunywe chai tukunywe mukao turando siga ase mekutano ba agenda yiga ebimangana ya igambugate aikira abalimi andi ne platform ndatwarengiya because you don't get actually mandate karoko genda ngo ngontori cyo bisiki kubatenga ki omanye ta HCDA amaye tento bugate kintu kira irasigete njebono buno muntu kwikiama naboko nyorenga mangana ya koreki bara iwe na bara akore lakini dende I don't think mbabugato ama obumanyi from the expertise na inchi se ubugane sema yani sina akodire ndochi ngaiga na bongo compliment okuno compliment ya baraibaro lakini ale ko ulibaga na bana uja kotema banyali balimba konye na ndikondo still na bongo konya kisi county na kusiengima unabona nyamira konya ninche ndoro na economic advisor ye gavana industrial park ilira alisironga I did what I was able to do tukamenya kaiga na ndrende ndo nyingi industrial park yako riki nguchakiri bono lende na higa ni ma industrial park ne roro ni industrial park yeje abalemi
nabo no ntete goteba industrial park echinchiri gochikokora kende ngonye ntoli kwira na magega tosimeke ebimeri bigochikosie gosegwa bono nchinaira naise tochigutumia industrial park enchi bachinyomba chiamagenda busa chiberaria ikinji no my expertise ire naende mono naonda koenera gochia asinyari bali because nimanyete ngaki omuremi igari nyari bali yonse siyabeta bono banyari bali baminde simolese mwabeta coordinators mwensi bane batano na murabo ni county coordinator ba nyari bali na bali bonse tukubuli biroge biga tuichamo tuikaranse tumanyenga inki totagetekerete nyari bali nandi inki keroge ikigo chikoba ekore bigo ni binge tuligerera ninge birogonye kwera tali tu store abichi chairman oyo mura wako be chairman yo babe treasurer yo ndabe kinde lakini jinale konyora nabona ale gocha kujana ne county ngata yaya tianda jagera nyari bali so that inkole nona karongo ja goje county ngora ko boli na usingire go kende myake eliende gochimutu whichever forum nabo konyora ngotebi ngayaya ayebono ntuwara nyari bali you give back to community igine ndiko giving back to community egonerwa ngichemba bose munobo nandi narere guchimbya muri platform ninge yarenge naratebire ngambinto kibike narorire asante nikiginda dayokora na ndrende members mo register subonge mochore delegate yaba babwata maro murachi barachiko batabwatie endamwa muno bwinche barachiko kali binde byakiri bikoikira kiro monto no information is very important ikire kiro monto torrenge bintu tobwate yes musaburi nkyo bwate ntobwate bintu mbire tobwate serikali yakore kurumaga nandi yinde gende tokokora na gituko bitumia bikonyo mulimi ya sare karana na balimi tokukwanira mono ikine kirenga kiane bana sana soko ikirana se studio na bigo kusangana intwa amange bemano sana soni kimarango yogendete kubwati omurobelio na bigo kefa changa na chote banga akurukurwa sensemeli ya machoge chache akira likubolia chisidling chova kadongo chinde ko namba yae elinde mulumugo kwana amange konde bemano sana mwanchumuli kwa bere kubwati omurobeliga no gosembere kwa muna kwa bere kwemanya amange aseli tukulia lero ande tosa sensemeli ya kabere studio tonyoro omurobeli bisabali obonchiri stobe tugotalero monchiri yo bere kagutumika chiba sokoro sibinto ailitere Frida Kerubo na magaich kamera sokone kubne bichana bageliogi lego kira sole asenchira ya bene nere Abigail Nyanchama karibu tena sana asante biamono Frida asante siriba Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi sabaliyo bonchirya ni gotogendete kwimukia ebitambukiro nabo igokweneke mnango ikera tole abonchirya ase orogongo rwagusi litkorerero ni gotoberto gotara asensemo ya kimera astora beto kumerana na bonchirya baiga batomanye amange nabo yogotosemia wetera obonchirya bwabo manchi mulingo kwaligana bena somoro bilega elinde tobeto kwimanya amange literene Frida Kerubo na sensemo chichi mitandao asensemo ya Facebook na
kwenda gutubwatia gwetera Ndizi TV News Digital na bagasensemeria YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bagatunya gwetera www.ndizitv.net yankwariga bene ekerto kwenda kumira na no monchererio yiga elinda tumanyie obokoreri iyo bonchele bwaye kurwa gachagete goikira bono iga na kiabere gakonyora amaigerio nabo igokwene kebnango bekari birengo ase obonchele boiga manji muriere tabiri to korigereria ase korwensemeri yebunge ya South Mugrango na bonchele bagutumeka Soapstone erinde korosia ebinto kurendiri tukoria rero nigo nabere kingo ikagaiga asense moya Next Generation Manga Resource Center asende tumira no elinda tumanye na kiago tumeka chibao korosia ebinto anamona sensemeria arts and umwanchumuli yete tumira nenere atumanye na kiakoriko na ningia gakara karibu sana Somorovelia. Asante madam. Na bokomanya umwanchumuli yele na kiokorokwa aiganga itole ncha samalita ngorko Felix Kengere Nyambani igaiga more ensemo ya Kemera na ngasindo kwa ni Mwancho muri ndete tobe tugutara sense meiga irindi torenga obokoreri imboro byoboiga ntosaga chimba turarigereri asante sana. Manjumuri ya bantu abire tugoika a workshop ndete ngotari ya maseya mo chinga kitubwate no mumanyi bw'emirimo yiga uyo rachiko totebia nga kibago koro bonchiriro bwiga bwa nga tubakore gasi asingo chikogoro kia ebintu ebibabire bakorosia ogwetera kibago kurende nchumwanchumuri ya maitenga metechi ne chingo korora magukuru galinga agutumike chiuna chingo kara totebia ngeke ketoro chegaiga karibu madam Nende. Asante. Iga keretore iga se workshop ya Next Generation. Mitunto bwate West and Yonse se ebao. No eneoroko na gate kale gasinini abuto karosi kabegento ekera geremba katonyoro mugati tuko ekera lituko. Chitari chinko. Karosi. Katonyoro mugati. Kuna tebingo Next Generation yenga iya chakerete. Next Generation yenye ego yansirita saba mama baito nyumeta icha kwa Next Generation. Ego ya shirika la WIP. WIP no yo konya ba mama baito wate obole merwa wetera sugoroire. Oroiro buno bwa HIV. Mbarwalete nemba bwata abana babo abana bake lakini mbarwaleti simbaro barwalete bono bakaroranga tiaba konya ba mama aba barwalete konyole skill yo bosuni baranza koyebwa eskili yo bosona bakamanya bosona chianga no chianga kitoko bero na dust kote no roje mbegete iga aba mama bito bako tusumera twakorere gasiga iga aba mama abetekere baroche na ri shirike bia ha WIP bamanyi bosona bakarana kia bara Next Generation. Next Generation yeye yera abana baba mama aba bakwendera bakonya aba mama aba mono mpaka omwali bese nabereyo bano bakalenda abana baba mama aba egera na barokonya reski abana aba bakonye bona aba mama aba ikiagero chama tukona arungonya goskale mbabu atinguru chiri bagatwale korkale ono rinde kere barende Next Generation abana aba tuganza kwatebwa tokole gasi yogo yokorosi ibintu by'ekibaho bone twayiretenga no bukarenda atwarenga abanafunzi 28 abange bakobwa turaje gukora bukabenta dukolete form 4 abandi graduate mbamaitenga nkibaho kora lakini baranyo kigasi icyo ko banyorero mugati yo gwikira rituko nende bari babwate batigere tuti school totebekera sisano imbere sisano sato barabu bagatwara omoyuri ukomanyanga n'iki kibagokora tukansera machine ya rongo chukwa madam yo bedon turabantu 28 kora tepi oyu mwaka ukalenga yalinge 2017 abangirende kera ubande baro chini gasine nkomo sali wonsi bakolemere lazima baraye chinguru nyori chinguru chokore gas agatiga ntwabari tware meroti we manage to graduate abantu barenga
bane asa abantu 28 twarenga umuseko yomo abamurabata batatu umuseko yomo yari nyasaye namunyorere te chinguru ndende kurigeza miraresi siko abantu batatu oyore J Brian Eneri batatu kayanda negasi machine yu ikatorentera electric machine wanto katige machine yu wa bedroom ni machine nyange balendaru machine yestima etorera na maiga keigo ekero mwabete mokonyora maigerio akero kinde mwa maitasi mogochugo chaki workshop yiga yaino okay titu amanyete lokwansirete penya ni skuru ile angena intoga iga mwagami asimwale konyora maigerio bado gose ebato etakarumu gasinini no ya talenta que skill no America ko Matt Francis wetera se dishirika ya hat pone keraro chinga bana abantu bakonye akari request y'umutoyo mu agatwa akarumu gasinini akarumu kutokaranga na bana abafuza 28 abanafunzi ntwari komane chikobera serumu ejo bakaranga teaturigi enough space asto komika chimashini chaito etawa kolenge ntokere bawo ya charukiro se yawe tete bakora kende twamanya nkito bwena toko bano mugachora saya tugachora saya kero kende ngi mwa consider te mukamenya koranga saya na bali abwene toko bei workshop ngende kitanga madam to consider te eto arochenga especie nene nende range na para nende range na kebera yes atwara de abanta bange ngutumika bare soapstone na sokorosi ibintu bya arts and design akiro kindi nuningi geko era mwachore te chibao ngende kitanga madam kaya tamba katwachora chibao soapstones kombe keri kiani ndogorokyo tutumeke kombe ekere kiabuni sege wateka lakini kombe yetu kiebao ekere ko gusenge wateka so kombe yetu mkibatera mdurisha kombe ekere inga kitambe kombe kia substance ante te bonura torokia a first step umete tora toroki bado bintu korosi ante te tende maise ya mwanchi murigereria amanye egatie bintu biri okorosi bono twachiriga itanche na chiruka ni chingo lakini wande ande bigo tumeka korosi ebintu ante te bono ntebi ebintu binga imokorosi chibaye cyose chibaye kinga imokorosi koro okay chibawo ntubate chibawo chinyinge ari ngano motoya mugoka tobwate usukuriye madam buya mono nebaho yekerobo na batokenyora kaiga musiye ito abatokenyora torwato itorigerere mute kuno biga mutoyo na batokenyora busiga iga mutoyo iretani babakuruke aseke busiga umwate kani torwato itororo mutoyo eye ni umutoyo tokoyokanga mahagani turko nyonyora no inkenya gaiga pono ojo igo kurisiko nende mahogani no what ewichi yake roko yogwatiga no bitore compared ne yende mainaro no pono yo tokoyogora koru Nairobi kaya koru Nairobi ngena batokonyora gaiga ngena batokonyora usi ano chigo tumanyanga obuya bwokorusi koro chense kiri chesiko mutoyo igamboro byo kole ni mwabere mwakonyora imete yiga yabereke bwikaga gase workshop ningi mokorigereria getangani tukorigereria getangani tote baso mutoyo mahagani tinkwaneli umugusio ito mwanya gitingia ite usiga tinko mwanya ite kinda asko basemoga because mogani more expensive ni skorete oje Kenya yetu lakini toi mai hoja toi chasu mutoyo ikerobo sitoya tote for example every mpini ile korose chabati ile korose chabati ekyo mutoyo mohogani gonda kioni 350 lakini yo kioni 100 na lakini kerengo chukurikie market hata na sisi supermarket emiyo kandako ndaje kwa yale makuya baby hingi hero kero kurigereria emite yo mokorete rukie butore ndi gose mokorete rumuto mugima ngakie gocha asante madam umuto yake ruru na Nairobi ntobate bel
eba kwibanga according n'ebintu bitari bitakutegeka koros icyo gukora kino kibakunya baba kubaki batarentera haiga ono gakwarete rwimete twirange process nga yugo kigwachakire first step oseni gana ndukora chakira kwara isi totebengo okay Iya tega tangan, kira aja kunega, tobate chipis gorerega, oyo, iya tokera toraros. Ase yang spikuaro rega madam, ni kotokoro seri bintu very specific. Bi tomani tengan debi, ni skodi konene. Kwari mitenye very specific. Ngoros tu, porque chiwine stopper. Wine stopper, para tu kimeka chiwine, unaba abafata, bali chi kabisa. Awa utumika bari chiwine ekere barusiya kantu kali na bakora kinyangi ekere barusiya kantu kali gabo sida ekore bakara kantu kali soft Ngwaba kwanera igoro ye chiwine stop ekiga ando kinga emete angorosi rekere gento nebwatekere gento kya ikorosi na kinako te madam emete ya wine stop ya egera bense ikuridia egera bense lakini tiabona nkora mutoyo nere kara nereye kana erosi na bokore kanaiga mutoyo worwete isku nende gore umurito kere wine stop nere na kora kimara nere yubate ekero ko ebeka gali gwato de ko engira ko rotuma gocha aseye eye na reye na umutoyo no mumwamu but still yoyo no rori kini mumwame tasinge chokongeta mono aha tankaito kwara torugiri mpaka tuachire korore final product ante de toraenda se meliendo ratamanyinga umutoyo kero chire ngiyeko inkimoko tanganira gokora ekiagera ni mete ko chakosoki gento bunekega chi process ne chinyinge chigwetera era gokora tomanyinga tete machine enero mwachagete nero se machine nero ro mwarabete mugotumika mukamanya goikere yende machine re transferete ni machine isuko erige madam umuntu tararagera yo kimagwa gusi no mwago bya igo kimagwa yo bya kunyara kwa bedo machine yeye kuna watu ni ile gabu mutare mani ga kabera sikiro ko ni kigoro che wesa na akera isaransere digao chaga karana na kwanza kwa bedo akera kwa bedo anga buna no rio korundie nyange akera kwa ndie nyange tool na rore yano yoko make yoko rosina ya ba round bunde yamata musiko yengeni Nto what having gauge. Having gauge ne yoko make ya round. Neye ne yoko make the design. Neye ne yoko parana ki yoko make round. Machine na that machine chance yipi waso trigger maiga. Ando chanaende kwanza moya roseti unachiva kumanishanga inuge asimogo deal nero ni chiva mogo deal na chirecho. Ngoba ko kwanera abukalenga machine mu abete mugocha. Nere mu abete mugocha kirusi. Nere obuye bwo tumike machine ye mboro byo obuye bwo tumike machine ye ekeresi maya chire onye customer yangeire egasimo kolere tingo teneni ngimistima ya chire timu kolere gasili angorokirie gonkole nto yo mito itokore gasinere oyore madam clinic obedol gosina bedol era kaende to korrinde ki finishing by customer igona ne na mete go bedol ai mos ekero kurigereria gaiga bono ngubete gakubaru kyubumanyo boiga ngambuna mubwenete goche step ikiga chonse ubumanyo kuna dinaika gote ligari omo songo yomo oyete gokonya ba mama baito nero tegete nga tigarentere abana babo mama abamanya na barabune kibakonya rumugati ogokera lituko iri kamera tarentere machine ndaransa botwegeria kuna tomanyite byamono abasongo ngumbu iko manyite gokorega sia kiregento nende gasiye gatori gari goto tebina na ki gasiye nere ko ba umugati ngumbu school njire ngumbu chikwelele bonto ebintebyo ko sipotitani ante tora bwatiraga turaso asumutima komokigo no chikutomanya mange ngatimo kara mwaro sibinde nimete bintu mokorosi ne shape tofauti no chikutomanya ngana inde machines kichirimo gutumika na ki experience ke no kiabere bunaye semo yago kira kwaro sitinto kya tangana kigia sogete biona sana mwanchi muri ele ni togente gusanga imyo morobele wesa bali obonche yasagana tukwemanya
bokoreri kuruga igase workshop yiga ya next generation manga hats astoganete kwemanya igoro yo bokoreri bwao akoreri tetrasasa umutima komokaigo toskato nyegera ngo intrasege kege kerebosio elinde togende gusanga amange. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Manchi muliereria ntaite nkoro kigaiga ngakigasi gokorekana ase step entangani lakini korende ntombira nabere nginkoegwa ndoche ngambwata maiso nane iga timaitinga obuye buko beke birole bigamboro byobo obuye buko beke birole bi madam kwamboli bigo ebirole bibi gutotanga wetera se dust eubiedi wase bawo teba se gutu affect ya sama isaito ndona ende nabo tokulinda ikakalende emibere yaito ante tebono tuorokie kera kwalete chiba uchiringi ogocha gwachikorera se machine yeyiga okay eba yeye no mwero chirena naye ngire igoro baiga agotokorosi ekerandiro kandi ke usito batera yo korosi chabati no isakuri mada ikigete kare egiasusa to smooth akora toro kibonone kyuko yeranda bakayasoke kintu kingabunikiga okay machine kunoro chuna na tenirega eje tokoeruka raving cage ne yoko meki kwende bawe wate bitumutumu yaba round uyo mintongo chara go pedro gali nyerosi uyo minto korato pedro ringo torore este puendangani anmono na kimoko kolega sia sense meyo ante tenendo toira sense mende chi machine ndo chine chinyingo bwategaiga otra tor kinga kichi machine chigo kolega si ngato kwenda sense moya kabere wangu tumaiko cha se machine ye na bineka na ikawo chika hotelina machine ne to anserete woni machine ye nera na botokoro sige tukuneke kitwaro siria rolling ke ko rogari ostaro sige tukuneke machine ye yero tokonya ekale wate chak so tukobwate gegenteke amaya kole maigi igona bego kolega si semuneri entangani oye iganeriye obuye bwe machine ye nerina ige bigotoko paransi SBT yaye SBT yeye tebeka yeye SBT na bon kerna manyire buya mono ekero mwana funsi arure gari ngago chakaiga umanya ko tumeke machine ye SBT yeye SBT yeye goro ekero kuriyereria eri mo gutume muri stima yera ngo tumekere stima ngo tumekere stima ona toro kingonga kiminga nere go kolimirimo Oso kuliga madam buya ekego nakebe kaigoro baiga ntobwate tail stock ni chap ni ntobwate ekebwate igaiga ekera na bekire bawo igabona na bekire iga gonko bunga ne tail stock embwate asenjesi SBT yari yumutumeka aiga SBT nabonda tumeke yere goro mono eba yo netebwate tibuya ye gocharuka gochaigoro ena tomutwe kiro chete na bekireke ende robinero re mutokobeka lakini asinge mutumeke SBT ntangani yere semono igonko bunga aiga kana bungirega kite gocharuka gochaigoro namaguro no kigaiga osikuriye byansi gonchukana nama comment SBT mora kero byao mwamia ya madam
nanga ntesibiti bakiri yontageto achiri arenge gaito chichi ya nganga na bate tiwe na obuya bwokobeke tule yo bwate tabune ngiye gokona obuya bwokobeke tule madam nto bwate ndokorokai nini tool list ne mbeti ntware tool list mbwateiga eba yegutauka tool list yangu misire kuba gusa yangu misire okoko kwa ras mande kebe tool yinga manye kuyango nole nige korosi shape ile tageta nindo chama seni na kuruweiga amaseni yanga imoko yaira amaseni aya mparo batugete chinchuke amaseni aya iko toko yabeka ase igentonkero tokorokanga ash smoke toko yabeka ine toto ki kwerende kibiriti twamanya ko purisera chinchuke chiri chinchuke ntoko ene tiko chita toko chipurisera iga chatinda chera nanze ono toko ndi abantu batugete chinchuke ndo se ndo begete gabana bakira soki ndo bunikiga kero kende machine yego soki ndo specific gusina bo ku adjust eros no ni ndo bunikiga na adjust ngoro story baka chikaramu chemete ndo chikaramu chemete maiga batu chibakuli to batebinge machine yo ko adjust nende ko depend no bumanyi ko kwanyoreta ko aringi kwegeri kono tatenge kero kwa roseti egente ke mo gwetera chibaike nakigia sogeta sense mo yago na kikiaringe experience na kikiaringe egento kyane tangane kero na roseti madam oyo ngete skill ni ga kwete nenda gante binga no gwate obumanyi ukaba gusegetwa kwagenda gukora imirimo yiga ko biriko gutwara kiga butimete se product isanire ga bu store agendera na ndakeigo oratora kinga kiego kora imirimo nabo kugendera bano utoroke
warosiri bono kurwa sense ni ganga ine to ko enoje iketo warosiri ka diente ke dia so ke unike bisikori ye size na ngwe ke ni ekare ke abero unike ga ekengo ke iro na ke beka sana na ke akerangi ranero ntete kwa kigali ito waka kana yake na ke paki buya ke abero tayari so kyo totale kaso wakerangi ngeze chimashini chiratiga tangi beseto nabokora akwanera se akeigonga chigo kana chiri muyabo imashini rero chene to kwero ke kineza ne yakorosia kero twarese chibao chiri kitale straight kineza botokobere ke bakurugari yasoka tona kwa no igwe yo konoseshi aha neyende tumara rotechi wate machine bineye machine ya machine ya nada no chile ne yo shapen kitu ni kito tumeka ni yo shapen egere de yo ndo wate machine bineye ko drill eko tuma drill press ne yoko rosiri tuni chiro bune chigo esoro chiri yoko bochora chingoro kaite gwikira bona botokwenda sense meri ndo meto mwanchu muri nakanyire tarare ngambinto ke mwaro siri gwetera chibaye china tokwenda sense meri nde elindo beko gotorokia mwanchu muri ya tabirto gotara ase workshop iga tabirto kororo bokoreri chi machines ne kichigo kora emirimo yabo wikirano kuri ndo mwanchu muri tina ingo kworokie gatie bintu biri bya bikorosigwa gwikira buno togokorira umorobere iga bweri tukoria rero tumera ne weekend asina ndo tokume no mwanchurerio iga elinde naenda torokia mange wetera obintu babiri bakorosia asense meiga toskato nyigara enda kubwati mirubirinde imegeta seni kiandizi TV retere ne Frida Kerubo.